lennujaam jah . Rakatsi sõit lennujaam . keegi võib olla siis kaardilugeja mulle . paremale poole . sõida sellest . Lähme seal tee peale ära kõigepealt . sõida tehasest mööda . tee vaata on hea . tee jääb siia ette onju . ja tehasest sõida mööda , näe minu , mul on kaart lahti , kui sa minu monitori seda vaatad . klapid pähe , siis saab parema heli videole . oot , sõber juba lendab tagapingil . ma küll ei näe , et lendab . täitsa paigal on . siit vasakule vist . näeme . vasakule . sa pead sõitma tehasest mööda , nagu mäletad . ja kus see tehas on üldse ? paremal . vot õige jah , mine mööda seda teed . kogu aeg otse , kui see tee ära lõpeb , siis sõida veel otse ja siis tuleb järgmine tee . patareid laeb nagu naksterid . serveris on hetkel 7 inimest , see tähendab , et 3 peale meid veel . mida perse , lentsil on klounimask . väga kõva . paneme otse . sihuke seltskond sõidab , vaadake nüüd kõik . üle põllu kohe otse . ma ei taha minna üle põllu , sest et ma viskan Kristjanile , et esiteks ma tahan akut laadida ja teiseks . bussi ma üldse ei kuule enam . ma ei kuule ka . zombisid ma kuulen . Lakna, nii , kummale poole ? paremale . ma saan praegu siit , saan super hea pildi raisk . Te ei kujuta ette raisk . ma tegin siukse screenshot'i praegu , et täitsa perses . keerame paremale üle põllu . üle põllu , valge tee peal , paremale . peab kohe valge tee peal olema . sealt saab kollase tee peale . sõida nagu elektriliini all või nii . ma ei taha sõita siin muru peal , noh . ma viskan su maha . sõida siis rahulikult . ja nüpri sire ees . päris metsa , siis seal võib-olla lendab , siin on päris sirge . sina asfalti peale pane , paremal vaata . kas sina nagu vasakule sealt otsa . see põkaga midagi robotile ei tee . ei , sõida vasakult poolt mööda , Mihkel , ikka vaata nagu eelmine kord , vasakult poolt mööda . Lähme sinnasamma kohta siis , kus me tookord parkisime või ? jaa , ma arvan küll , jah . selle elektrimaja juurde . robot hakkab äkki meid nägema praegu või ei näe , ma ei tea . teist pole aeda , ei ole nagu välja teinud väga . oot , ära kihuta väga , kurat , äkki siin on mingi hüpe või ? ma küll ei tea . nii , kus sa paned siis selle põka ? jätaks juba siia .
Locked. Locked. Ei saa välillä. Oh, vaat se on tasereisk. Vennat tulid ja kohe tümps tuli kaasereisk. Se on... Tümps tuli kinni vaan, muidu see ei jooks tühjaks seda hakkama võibolla. See on see kuramuse. Stiilne. Ikka tümpsub. Pane kinni. Pead siis defi peal hoidmas, see käima panna kinni panna. Mm. Stationid vaikta. Nii, kus meil on need? Angaarid olid kus kohas need 5 tükki siin samas või? Oli täs siin samas, näete. Sellest majast paremal pool. Sõbrad siia pool. Siin on scrappi ka palju. Autasid niimoodi, et tarbad ka. Nii, plaan, kuidas me lähenesime siis põõsasse või? Põõsasse ja järgmisse põõsasse. Eesmärk on minna siis nendesse ümmargustesse angaaridesse. Ja. Ja plaan on siis see, et ma pean kõigepealt puu taha minema. Ja jooksed põõsasse ja siis ootad, kuni tüübid lähevad kahele poole laiali ja siis jooksed edasi. Mhm. Nad saavad keskel kokku umbes. Juba hea ei nähti. No lents, möllab. Peidu süva kuule. I don't enjoy this, see ikka teeb. Ole ettevaatlik lents. Mängi, et see tuli juba. Jaa. Ei, siin ei saa niimoodi pea laiali otsas minna. Nii, B3 on kargadrop, kus see on? Kõrvalises sektor. B3. No jah, las ta tühi olla. Jaa, mul ei ole kruvikeerajad kaasas, muidu võiks minna. Kura. Nii, oota, aga me läksime kõige parempoolsesse garaasi, on ju Mihkel kõigepealt ennem või? Ei, vasakpool on ju kõige lähem, läheme kõige vähemasse. Või kõige vasakpoolsemasse siis, jah? Okei. Okay. Või oota, kus see põõsas on? No, küsimus on selles, et me peame põõsasse minema. Võsast võssa käisime, me olime, jah. Jaa, aga kus see põõsas on? Võsas võib isegi seista, see ikka enne näe. Juba nägi. Ma olen angaari. Siin on see tramp ka. See oli. Pommi drop oli see. Pommi zombi. Kõik on ikka elus veel või? Vaja vant. Päriselt. See on lendud kohe minu ei kõhku see. Näe üldse, kus see tüüp on. See läks minema, kus teine on. Kus võib minna praegu või ei või või? Teine läheb, üks läheb vasakule praegu, ma näen. Parem pool hakkas tulistama Mihklit. Mind või? Mind. Aa, ei, mina olen kohal siin. Ma olen kuitu kohe. 2% ilust. Mässus ei ole või? Ei jõua kinni panna neid. Ta ei jõua. Nii selle ääres kohe, mul on mingi C3, kõik see on mingi 50 000 mässut läheb. Okei, okay, aga siis pane, et sa respawni siin selles nagu. Mis paugud need käivad? Keegi tapab zombisid, mulle tundub. Mina, jah, mul tuli unik zombisi kallal. Don't worry, it's just a game, väh? Lohutab ka. Ma ei saa aru, keda ta praegu seal ülbitseb, see robot. See läheb paremale. Kus teine robot on? Vasakul. Tuleb vasakult. Üks läheb sinna, aga kus teine on? Üldse ei näe. Nii, ma jooksin võssa. Kes see jookseb seal? Ka zombi jooksis või? Ma olen nii kehva koha peal, et ma... järgmine võsa on seal. Oi kui palju zombisid seal on. Oi kui palju zombisid seal on ümber selle angaari, kus lent sees on. Äge. Kui ma saaks nüüd näha, kus järgmine võsa on. Kohe lasen maha nad raipad kõik. Seal on mingi 4 zombit jookseb ringi. Aga see teine see angaar, mille uks lahti jäi, kas seal oli... See on minu. No, ta surma seal. Okei.
Aga ma siis liigun sinna, kui see Tainas siit eest on ära läinud. Oh, ma leidsin AK. Aha, tubli. Ma vajutan kogu aeg vale nuppu. Aga suht katki. Mihkel tulistatakse või? Jah. Järgmine põõsas on ju see, kus see võib... Ma ei näe nii, siit taga. Nii, ma panin selle ukse kinni praegu, et zombid sisse ei tuleks. Ah, see tulistab seal praegu, okei. Kas tõesti ta pani selle sinna? Ma pane sinna. Kas nad siit põõsast näevad? Ma pain sa siit ikka liikuma, sest ma ei näe lihtsalt mitte midagi, nagu täiesti perre selles. Kes, Pents, sina või? Tuisad? Üks saambi maas. Kristjan, sa võid tulla siia angaari, kus mina olen näiteks. Ma teen sulle ukse lahti, kui sa oled saanud põõsasse. Aga ma, see põõsas on nii kaugel, aga ma ei näe üldse, kus see... Oota, aga ma võin teha ukse lahti, siis ma saan sulle... Aru, lihtsalt, sa pead lihtsalt see... jooksma sinna ära, no, põõsasse. Ma ei tea, kas ta näeb sind sealt või ei näe. Aa, nüüd ma näen, see tuleb tagasi siia. Teine liikus just ära. Tule zombi ära. Ma valvan siin. Nad on lihtsalt nii kaugel seal, okei. Nüüd läheb tagasi, aga see teine. Nüüd see teine tuleb siit. See läheb tagasi, okei. Kui see ära käib, siis ma saan joosta. Ma võin claim kill teha või? No, miks ta nüüd siia poole jalutab? Ma claim kill teen. Ma saan mingid ammaid ja pea või? Peas saab ka mingi trofi teha. Ma kui saab punne ka, mina nii, mis sa saab. Tegelikult on nüüd see teema, et ma pean vist ilmselt need zombid maha võtma enne kui sa Kristjan tule. Muidu sa ei saa siia kohale. Neli maa. Aga siin ei ole võimalik varjuda. Ta näeb mind, ma arvan. Nii, ma sain siia ühte põõsasse. Ma teen sul ukse lahti, saad otse üle joosta. Oota, ma pean järgmisse põõsse minema, siis ma saan tulevikus joosta. Ma ootan selle roboti kõndi ära. Kui see läheb tagasi, sealt tuleb ka. Võtta, nad on praegu koos väga hea. Kas ma saan tulla? See läheb ei, ma tulen ütle, kui sa tahad ust lahti saada. Oota, mitte veel. See läheb tagasi, see tuleb siia. Nii. Kohal. Nii, see on ikka veel siin, nii see läheb ära. Miukse Sakaaris sa oled, Mihka? Ma olen, no vaata. Ma näen. Ma liigun. Tee uks lahti. See on suur uks, nii et sa pead tõmbama kohe kuhugi, ma ei tea kuhu. Paneme kinni selle ukse. Ah, snaab tuleb ka siia või? Ära pane kinni! Tulen. Nüüd. Oh, bläd! Vot see on soeng, vot mine peki, vot see on mees. Korralik mees ikka näis. Aitäh. Siia. No siin ma vaatasin kirstud läbi juba. Lents on ikka. Üli on mees. Olen ikka huumuli mees, normaalne mees. Mis see shotgunni ammunitionit tahab? Mina. Ma panen boksi maha siia. Mina. Ja see on birdshot, noh, ega siin. Aa, nendega ma lasin. Aga brullu. Ei, võta siis. Mul on need kuuli. Mul on praegu 40 kuuli, palju sul on? Kokku on mul peaaegu 60 kuuli. 5.45 korda 39. Jah. Tahab keegi või? Ikka. Sina kasutad või? Mul on ühele, selle läheb automaadile see. No kas sa ka kasutad? Klooni maski panid maha. Häbematu mees.
see on hea mask, ma just vaatasin, see saab nalja selle maskiga. Siit saab ka räbalaid teha, see on kaks korralikku ütsi. Tässi on välja need pakis. Nii, aga tulge nüüd nurga taha. Vaata kohe. Oota, kas meil vasakule... Paremal käisin ära. Okei. Okay. Ja vasakule jääb üks või kaks sangaari. Ma olen kokku 10 räbalat teha, siis ma saan selle lipu panna, vaata. Sa tahad siia panna lipu? Ei, ei. Ma oleks just valmis oma asjadega. Nii, kas me lähme siit vasakule angaari siit või? Jah. Naab tule siit. Poisid peavad tulema selle liini pealt ära, sest et vend tulist on juba ukse lahti teen, ta võib näha. Jah, tulge siit nagu ära. Ah, tuleb siia praegu. No okei, okay, tuleb just siia. Aga siin on praegu ühe roboti valve on ju, eks ju, oli. Jah. Keeras kuhugi, aga nüüd ta tuleb ikkagi. Vasakule läheb, läheb. Seal pool minust on midagi. Oota, oota. Te lähte tagasi. Ei no, ma näen ukse praas, kui ta mööda läheb. Kaada läheb mööda siit. Lents tahab robotiga minna korradi silmitse. Üks. Selle jaoks on vaja seda 50 kaliibrit suurt. Selle jaoks läheb ka mängi. Bargain cool, jah. Bargain cool, jah. Nii, nüüd läheb mööda. Vaatab ringi. Keerab selja. Avan ukse. Tulevikus pidi saama tema käest sörk ainult siis sörkpoisid. C4. Lents läks edasi, jah? Zombi, tulistad, jah? See järgmises no, mis plaan sul on? Tuled meie omasse või lähed edasi? Vaatame kuski edasi, jah? Ma juba viskada. Sihuke lõuga meie jaht lahti. Lukid on sen. Ai, saad sa ja neid ajakul. Sõrt Igor Vastlaid. Keda ta nägi? Keda ta nägi siin meies? Ei, jah. Keda ta praegu väljas nägi? Kas keegi on õues meie omadest või? Ei. Ta snaab, sa ei ole kuskil õues. Ei, ma olen sinna angaaris. Mõtlen kuulma. Sa ei kuulnud seid jooksmased. Ei, ei, ta kuulmise peale ta ei tee. Kuskil on keegi. Lents, kas ta sind võis näha? Uksed kinni, jah. On ammu sees see nüüd. What the hell? Kohe jõuan alles ära lõppu sorteerida kõik asjad. Meilis, kui ta kedagi näeb, siis ta läheb sinna, kus ta nägi kedagi. No siin oligi meie baasi ühes nurgas. Oota, siin on mitu angaari siit. Liigume edasi siis. Vasakule on. Tee lahti, jah. Teen lahti. Seal hästi kaugel on üks. See sama ongi või? No see võib muidugi näha. See näeb raudselt. Mis sa ta snaab toimetad seal? Mõtlen sinna parema ja suurde angaari minna. Ah, oi, see on ohtlik värk, aga okei. Okay. Ma olen keskimegi sõrpunagi lennu. Keda ta nüüd nägi? No ei ole. Kes see tulistab? Mina. Kas me lähme siis suurde angaardi ta snabiga koos või? Ja pärast sealt üle või? Mihkel? Kas Lents seal sinu poolt edasi on veel mõni angaar või ei olnud rohkem? Väiksed ei ole, seal on ka mingid suured või mingid muud. No siis võib seda suurt proovida, jah? Me ei olegi seal suures käinud tegelikult. No see vasakul on ka üks suur, ma olen siia paremane pool. Jah.
meil on vaja siit veel ju üle saada teiste isegi juba noh see jäi kinni siia nüüd vaata see on mingi tõmblev asja see vahepeal kõndis mingi metallist üle siin ma ei tea mis siin just kõike ta tegi siin no mis ma teen Mihkel lähme sinna järgmisse angaari alla sa mõtled vasakule või paremale naabi juurde nojah tegelikult võiks ju minna ma ei ole seal kunagi käinud naab tõi uks lahti mul ongi kõik kõik on minnagi siin on ka mingid metallist need angaarid mind nägi see tüüp kes oli seal asfaldi peal või noh seal seal nagu aia pool ma ütleks see tüüp näeb mind kes siit praegu tuleb nägi aa sa oled järgmises kõveras või no ma olen ümaras kaar jah ilmselt järgmises jah noh me võime muidugi võtta siis oma oma niiöelda eesmärgiks et proovime saada sinna üle üle platsi sellest nendesse nendesse aga ma ei tea kas siis peaks tagasi äkki minema ringiga minema ikka see on kõige turvalisem jah tulistab lentsi poole lentsi poole tulistas millegi pärast mind ma arvan olin ukse juures aa läheb jah sinna lentsi juurde või kinni sinna no, proovime siis tagant uksest välja saada põõsastesse või nojah siis ühele poole ma teisele poole ja avan nii näe see tuleb just teiselt poolt Kristjan teiselt poolt no see tuleb seda ma saan näidata või jaa ma näitan su- seda ma saan sul näidata oot no aga teiselt poolt sa näed vä no ma no nagu sa näed praegu siuke tunne nagu ta oleks kadunud ma olen kaugel oot aga mis meil siit üle jääb siis praegu aa põõsas kohe siis sinna põõsasse ja või siis ka putka taha noh putka taha võib ka minna mind lentsi aa lents mis sa teed hull mees crazy kohal ma olen ka siin suures angaaris kohal ei ma olen väljas juba ju aga ühte robotit ei näinud jah praegu oleks hea hoopis teiselt poolt nüüd minna aa see läheb üks tuleb minu juurde see aia juurde piikima aga kus see teine on Mihkel sa ei näe teist teine kõnnib ka läheb minema ja üks tuleb teie poole sinna üks kõnnib ka teie poole teine läheb parklasse see läheb tuleb siia see hakkas nüüd tagasi tulema paremalt korra on küll see läks ka tagasi vaata aa see on väga hea sest nad kohtuvad jätkab oma niiöelda seda marsruuti keerab ringi läheb minema ei lähe minema teine tuleb ka koperdab mis oma ringi randomly noh see läheb ära nüüd nii nüüd on vist üks läheb paremale ära kurat see teine võiks ka oma tuierdamise ära lõpetada no lents sibab seal keda nüüd tulistatakse lentsi nähti vist kus ta on aa seal aa läheb nüüd ma näen jah seal vihased silmad punased peas ma ei tea kas jookseks vä ja või oot ta jäi kinni mine nüüd ta nägi mind nüüd ta nägi sind jah
Paned ukse kinni või? Ma ei tea, kui sa saad panna. Otot ära. Ma ei saanud. Ma lähen peitu sinna. Tihuke lahing käib. Naabi lasevad seal. Nüüd ma see mind, jah. See tuleb otse ja kuuri mulle, no. Mõlemad kahekesi. Mm-hmm. Aga jookseks vahelt läbi ja tõmaks jalga vahelt läbi lihtsalt jookseks. Mhm. Kuidas see tundub mõttena? See saab huvitav olema. Läks minema. Ei keeras ringi, tuleb tagasi. No ma ei tea, mul tundub, et läbi sealt poolt on nagu ohutum välja minna. Eri küsimus on selles, et vaata, nad ajasid sassi oma selle kõrdi trikki praegu. Me oleks saanud ilusti. Jaa, aga eelmine kord me läksime sinna sellesse peahoonesse või noh sellesse, kus on see noh, pakiruumid ja asjad. No võime sinna ka minna ju. Aga nad läksid kõik praegu sinna, meie mehed. Ah, ei läinud. Naabri läinud, see on kuski, kus te olete. Jaa, no, siin suure sõnkaris. Siigaleks see on see. Kuidas seal on muidu? Leiata midagi. Ma olen siin jõlaval põlega, siin aga ei ole suht midagi. Mine siis nurga taha, Kristjan, ma teen ukse lahti vaatama. See vist on vasakul pool see tüüp. Tuleb siit mööda, siis rapub terve elamine. No jah, las ta siis tuleb mööda, siis liigume ise vasakule ära. Vasakule? Mm-hmm. Mitte paremale? Vasakule, jah. Ei no lähme sinna poole siis, noh. Tuin viimasesse siia angaari. Värav lahti. Kes siin värava lahti jättis? Siin on ka lahti raisk. Tagumine uks. Aa jah, ta snaab jooksis. Ma olen kinni ära. Ma mõtlesin, et see mingi angaar või? Jah, jah. Mul on ka värav lahti teheb poolt. See väike angaar, kus mina olen nüüd, siin on, ma jätsin lahti. Kui sa siia tahtel tulla. Jaa, ma tahan jah, aga ma pean mõtlema, et mul on ka tagumine see värav lahti seal. Pean vaatama, mille... Kus ma selle kinni saan sealt. Okei, okay, korras. On küll see nüüd pointless, noh, kui mina... No aga siin targemane, kus mina olen. Saame üle platsi saama nendesse teistesse angaaridesse, mis seal on need ümmarvused angaarid. Aa, see tuleb praegu sinu poole. Ühe korra jooksime siit lihtsalt üle platsi ja no me olime räbalaks tulistatud, kui me kohale jõudsime. Nii, ma jooksin nüüd kohe sinu juurde, kui ta nüüd mõda läheb, jah? Mhm. Kuule, aga siin on üks maja, äkki lähme sinna maija siis. Lähme edasi, muidugi. Keda tulistati? Ma ei tea. Kurraab, nii on jõle ohtlik, kui me... Ai, blää. Ma jooksen põõsasse. Kuhu see nüüd läheb? Siit saaks tegelikult edasi liikuda, ma mäletan ma eelmine kord. Tulen põõsasse. Põõsas. Kaugel see teine robot on. Nii, ma läksin tuppa. Ma läksin tuppa, tegin uksed lahti. Tulen tuppa. Mind tulistatakse, tulen tuppa. Tule üles. Rüves, uksest näevad siin. Okei. Okay. Aa, nüüd me oleme siin selles. Okei, okay, see on tuttav koht. Mhm. Nüüd on vaja hakata roomamisega tegelema vist. Mhm. Siin on see värk, jah. Siin on see. Roomad siis saab kükitades liikuda. Ma sa võtta siis üks pool, ma võtan teise poole või kuidas me teeme? Võime teha nii, mis moodi, kus see pool on? Võt, jah, mine siis sealt. Sa lähed kust? Siit. See on klaasist maja, no. Siin on nagu, see paistab nii hästi läbi, et... Plja, et see võitab siit ju... No ma ei kujuta, et siit minnaks siis. Sealt ei saagi, võibolla pealt minema.
jälle keegi saab tina seal niimoodi. See mina. Ei, nüüd on laserdan ennast üldse. Kuuli auke täis. Ma olen ka mingis majas, kus on ainult seinad on klaasist. No mul on terve maja siuke. Võre, päris kõige poolt läbi reis. Ja ta näeb sisse ka ilusti või? Aga ta sisse vist ei tule, on ju? Sisse? Ma ei tea, pole vist. Ma ei ole nii väga seal keskel juhustanud, kui ma lähen sinna. Mingis teises kohes olime seal, tsemendis, seal nad ei tunda on kaari siis. Seal on mingi pasko tees. Tere Mihkel. Mina tere, sa oled nii julge mees. Ei, ma just jooksin, ta läks... Sina. Ta läks persega sinna poole. No jah. No vaata neid, ma lähen edasi. Ta ei saanud üle raiskust toolida. Vetsu, sain vetsu. Tegin kas jätan ukse sulle lahti või sa lähed teiselt poolt? Ma olen teiselt poolt, aga ta tulid just sind. Ma mõtlesin, mis toimus. Ja nipilt, napilt on ta madalam kui meie siin väga hea. Huvitav lugu. Aga see on seal. Mulle aga vaatama ikka tuleb. See on seal, on ju. Kus ta nüüd läheb siis? Nüüd nüüd siia poole. Mitte midagi head ei leia. No, seiklust on palju, aga midagi head ei ole. Tegelikult mingit ammunitsionit ma ju leidsin, aga... 9x39 on minu kuulipildu ja ammunition, aga... No. Nii, ülemisel korrusel on käidud, ma lähen siis alla repist. Tuleva külangaari. Jah, tuleb angaari sisse. Passid sinu ukse taga. No siin keskel võib siin putsis olla, mõlema pool robotid iga poolt näevad. Ma tulen ka sinna, kus sa oled Mihkel. Ma ei hakka seal üleval rohkem mingit jama ajama. Nojah, sa saad... Aga teiselt poolt sa ei tahtnud minna, jah? Nii, kus me nüüd lähme siit? Mis plaan sul on? No edasi on vaja minna, võib tuad läbi vaadata. Ai, sain pihta. Sain pihta, noh! Nii et veri lendas, aga midagi ei juhtunud. Huvitav. Aa, nüüd ma näen... Tõesti see kuuli vest hoidis kinni, või? See on küll nüüd. Palju mul kuuli vest kannatada sai siis. Väga ei saanud. Kas sa tahad ka Kristjan siia vetsu tulla või sa liigud mingid oma teed mööda? Ma arvan, ma tulen ka sinna. Kus oled siit? Aa, siit praegu ei tule keegi. Nee. Vaadaks minna, oota, ma avan. Jooksen. Aha, ma näen, kus sa jooksed. Aha, sa lähed sinna. Kuule, sa, mis putka? Aha, sa ei saa alla, mõtlesin, et sa teeb alla kuhu. Oi. Oot, siuke koht. Need on tuad, kuhu ma tegelikult tahatsin jõuda. Ümber nurga. Nägi mind. Kuidagi läbi kuradi mitme akna raisk. Tainas. No, kus sa... Kuradi nii nõida kaamaret ju varandagi või? Toolboxi on vaja, jah. Toolbox needed. See läheb ära. Ma ei tea, siin keskel on küll võimatu see midagi korjata ära. Ainult robotid igal pool. Võidame sinna poole saama, mis see margustas.
Ma läks ka sinna kuradi otse saada, seal on ka mingisugused väiksed angaari. Mul on seal midagi huvitavat. Ja no siin on ka mingi 10 000 robotit. Ettevaatust saab tuleb. Ma olen su selja taga, jah. Mis plaan on? Tuleb. No ma tahan neid kaste vaadata, mis seal on. Okei. Ma arvan, et... See on, see on seeni vahepeal. Nii, nüüd ta läheb. Yes. Mõtlen, kas mis me siit edasi on joostanud. Te midagi ei saa siit hästi. Tead, ma arvan, me peaks minema sinna sellesse, kus me käisime, kus see mitu korrusse on ka, või see oli, vaata. Seal on igal ühe üks armari. Saada. Ja vaatsid juba või? Ei ole juba. No vaatame selle läbi. Välgu mihke. Kas nad olime meie või? Ei vist. See läks teisele poole. 100 km kaugused näevad ära siin kuski. On. Need on julmad aparaadid risk. Siuke tunne, et mähen lõksu siia kordi pellikusse risk. Nii, need on vaadatud, jah? Mhm. See on isegi üks lukustatud kapp. Nii, nüüd me oleme siin ära käinud, aga ma ei tea, kuidas me edasi. Noh, keda nüüd? Mind või, ma ei tea. Ma mäletan, kuidas me siit edasi läksime. Nii see tainas läheb minema praegu, aga üks tuleb just. Ja. Vaatab siit sisse. Ta nägi näetab ikka siis mind, ma pakun. Ja, kas ta keeras ära või? Saad sa vaadata, äkki sa saad natuke püsti tõsta või mida? Siin saab üks minna, järgmine maja on seal. Või kui kaugele ta läks, ma oleks saanud vabalt joosta praegu. Mõlemad on nii kaugel. Aga nüüd see hakkab tagasi tulema. Kui ta nüüd tagasi tuleb, siis lähme edasi. Kuhu edasi? Või lakas tõuseb püsti. Ma mõtlesin, no, keda? Ma mõtlesin sinna poole, näe. Sinna poole. Sinna suure angaari poole. Ja siis proovime saada üle. Välja. Sinna väiksemasse maija ja sealt joosta siis nendes ümmargustesse angaaridesse. Aa, sealt tuleb see enda. Näiteks niimoodi. Ma tõmbasin selle taina jälle siia. Kui ta nüüd tagasi hakkab minema, siis ta läheb pikk maa minna. Kus ta läks nüüd maja nurga taha? Mine ära nüüd siit. Keda ta nüüd nägi? Ja ole mässu siia, ma olen nii bleeding. Nii, see läheb ära. Kus sa oled? Seal läheb see teine. Ma võin nüüd tulla, kus... Oota, mis see teeb? See läheb mina. Mina olen põhimõtteliselt B-tähe juures. Keda tulistas? Mind. Sain mingisse maija siia. See maja paistab nii läbi, et appi ma ta näen. Ole seal, oot. Vaatan, kuhu ma siit saaks minna. Ära mine kuhugi sinna, et oot. See läheb minema vahe. Kaks tükki.
sul oli selja taga ka üks mikki või? Selja taga, võt seal. Ei olnud või? Oli on, jah. Oli läbi just. Selle pärast siin nii hästi nähti juba. Ei tea, kuhu ma jooksen. Oh, siia, väga hea. Koridori peale, siin saab varjuda. Siin on ka muidugi aken paistab läbi. No. Julm värk raisk. Jah, ja leiaks siis midagi head, aga mitte midagi ei ole. Mis teil poisid toimub? Olete veel? Ma veel olen elus. Väikestes mingis on kaari. Väikesin oma vihma mantli kõikki. Kas sa said üle välja sinna väiksemates sangaaridesse või? Jah, tuuvad jooksin üle. Ja seal midagi karta ei olnud. No siis on hästi. Meie või sinna teise, sinna punkrisse, see tundub, et see ei ole väga premeeriv see lennu ja äkki ma olen teiselt poolt välja, ei ma ei usu, ma arvan, et ongi, need on kaarid, kuskile mingis on õpetusvideo ka, kuidas teha täpselt. Need kõige suurem loot on seal nende military punkrit või? Mm-hmm. Kõige parem, mis sa võid saada. Mm-hmm. Väiksid punkrid, jah. Siin nagu väga ei ole jah midagi. Kuule, ei jääb siin mingid üksikud igas nimelik. Ma saaks teiselt poolt välja või ei saa? Saab siit üle... Ma ei või joosta jah. Siin on üks robot või on mitu, ma tahaks teada. Ei no siin on põhimõtteliselt üks robot, aga teised näevad ka päris kaugelt. See tuli siia nii lähedale kontrolli. Aa, nüüd ma jõudsin siia. See on tuttav maja meile. Suur see. See tainas, see tüüp on see, kes käib siin nurga taha. Kus ma siit saaksin üle huvitama? Põõsasse, kas see põõsas on piisav seal? Ma ei tea. Siit aknast välja minna. Kes see tulistab? Ma mingas. Kuski tõlle mingi teispool lennuke välja. Aha, seal kaugel oli üks. Ma ei teanud, et see on. Kellele ta ütles, et saab mulle? Mulle. Täiesti teisel pool otsas oli üks robot. Ma ei teanud, et see on. Aga ma nüüd tean, kuhu ma lähen. Ma lähen siit otse välja. Põõsasse. See tüüp nägi mind. Tuli maja nurga tagant välja praegu. Kes tulistas? Mina. Okei. Okay. No ma lähen siis siia suurde angaari, vaatan korra, mis siin paistab. Ma olen suure tulin, see on ikka siuke ülekõrges reisk. Olime ka siin, olen ka siin ikka veel, ma pealt välja saama.
Lennujaam ei, see ei tasu ikka ära. Tuleb minna. Meil on üks hea suur punker. Seal on küll palju zombis, aga seal on nagu neli armorit ka. Seal on nagu staffi nii, et täitsa ulme ei jõua ära tuua. Sinna no, peaks minna. Siin pole nagu väga sitte. Jah. Mind tulistati praegu. Hakkasin valel ajal minema. Just tuli siia. Ja kell on? 10.08, selles mõttes oleks hea sinna suurde minna. Kell 11 saab topelt loodi. Ei asju otsin, midagi ei leia. Aa, kruvi keerhe leidsin. Aha. See nüüd tuleb. See läheb sinna. Ma tõesti siuke, et... See läheb ära. Ma ei tea, kus sa teiselt poolt. Sinna läheb hoopis. Nüüd läheb ära. Ja nüüd kohe teiselt poolt raisk tuli see. Aknast sisse, aknast välja, aknast sisse, aknast välja. Saad kaugelt on mingisugune vend raisk, jõle ja nõme vend. Ah, see kauge vend tuleb nüüd siia patrullima, väga hea, sest siis ma tean, et see on nüüd see kauge vend. Kui see ära läheb, siis ma saan ära minna. Joonu käis matsu mul lambist, siis on nüüd pool must pilti ja see tõuseb ühtiga. Jõud võtta, mis siin teha, Aris. Ja kuumase värk või mingi suke laljus on siis. Aga sita vaa peal on mingi ima väljas. Ma vaatan, et tagasi, et ehk veel on. See läheb tagasi, aga kuhu mul on siit üldse joosta nagu? Võiks jooksma teisele poole ja siis vaatame sealt, pohku jooksime teisele poole. Sain pihta. Me vaatame, kui palju pihta sain. See on küldse pihta. Ma arvan, et see kuulikindel vast päästis jälle. Scrap pein pakub mulle no. Siin on mõnda põõsast vä. See kõik putka, putka taga või näe, mis seal on. Ei saa mulle pihta, ma olen siin. Põõsas. Ah, seal putka taga on küll põõsas. Tule, tule.
seal on ka üks tainas, okei. Nüüd ma näen sind ka. Mis te teete? Käisin viimalt, see on kaaris läbi, väga ei leidnud väga midagi. Jaa, nüüd ei ole rohkem midagi siin teha. Ja mina olen siin külas kuskil pikuta moodi peal. Paranud, jah. Sellega oled lennujaama keskel seal kuskil üleval vaad kollase tee peal on mingi külake. Jaa. See kaes. Ma ei saa liikuda ega midagi, kord ei kiirus keeratagi. Mingi kord kolm korda peaga surnud päris. Ma riideid purustada ikka, ma olen ära parandud. Kuidas ta nüüd just ümber keeras, kui ma hakkasin seda asja siin tegema? Täitsa kui siis. Jube lähedalt kõnnib mööda ikka. Ulme äge vend raisk. Korralik närvikõdi tekitaja raisk. Närvikõdi saab siin palju, aga muud eriti midagi. Väga asja on väga siit saak oli. Mingid mõtetud, jah, lambi kuule sai paar tükki. Aga jah. Väga ei ole väärt see asi. Mulle ei ole väärt. Kogu aeg tuleb kuskil keegi. Just lootustki, et lähed ja jooksed või midagi. Ma võin praegu jälle tuua, et üle lihtsalt. Lennu võinud välja. Nüüd sai pihta mulle. See on injury. Ei jooksin siia põõsesse. Okei, see on juba jälle edagi. Nii, kus ma siit siis jooksen targa väega. Ma arvan, et siia sisse angaari peaks panema ennast. Vaata, kuidas ta kõnnib. 1, 2. Seal on veel ühed ümmarused angaarid. Ma käisin seal nendes ühendis. Juba käisid seal ka ära, jah? Noh, see, mis selle lennuväile keskel seal oli. Pain tugat üle igapult. Ei, aga ühed on veel, vaatasin, servas nagu. Vasakul pool, noh. Servas vasakul, seal ma käin, ma käisin rohkem siin. Parema pool. Aga noh, seal nii midagi ei olnud. Mulle kuule leidsin, ei mingi lambi kuule. 9x39. No vaja. Ma olen pekkis siin, ma ei tea, ma jooksin minema siit lihtsalt. Võnnad annavad niimoodi tuld mulle, et... Saagi siit minema enam. Saab, saab. Vaata, kus sul on põõsad. Põõsad on pääse tee. Ma teen ka praegu põõsad rikki, aga mul muud üle ei jää. Your injuries. Ja kui jooksid liiga palju, seda peritsema enne. Zombid vä? Siia on zombid tekkinud, ära räägi hullu ütle. Vend ei tulistanud oma püstolist korralikult täitsa, kui püsist. Te
teiselt poolt oli uks lahti, kohe külalised tulid juurde. Näe, ma sain ka natuke verd endale. Staina see tuleb Trumpi mulle otsas. Mõtleks ka nii lähedalt läks mööda, et täitsa crazy ass oli. Mis ta nüüd lõu võtta sinna siin? Nii, ma pean teiselt poolt üle minema. Vaata, mis see nüüd teeb, kas see astub mulle peale? Saad sa aru, kuidas läks praegu? Jah. Nad ikka kõrred üritavad rämedalt. See mees on, kes sealt poolt peaks tulema. Ja see tulebki sealt. Noh, Mihkel sai välja. Väga hea. Lähme sinna suurte faasi. Ma ka kohe proovin välja saada kuidagi. Ma ei kujutate, kuidas. Me oleme lennu, kui siin teist pool lennu välja, kus põkka on. Põkka on teisele pool. Põkka on teisele pool. Ma olen siin voodis lamema siin enda parandama. Pool vigane reisk. Ma sain lõpuks liikuma. Kaua see tuleb? Miks ta nii kaugel tuleb? Mingi hypotermi on ka mul koeg. Läheb ära. See üle kuumus, võtta riidid seljast. Või üle külmus, et kumb, emb kumb. Üks kumb, jah. Saad vaata, mis su kehatemperatuur on. Kui see on alla 35, siis on külmetamine, siis pead jooksma ringi, saad sooja. 40 on väga hea. Kaugele see nüüd tahab kõndida? 40 on väga hea. Siis pead võtma vähemaks riidi. Nii kaugele kõnnid või, jobu oled. Nii, ma tunen põkka juurde. Näen põkkat. Oi, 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 karu. Karu on kuud. Trakatsi juures. Täitsa vahe. Päris huvitav selgus raisk. Jullu raisk. No tuulik, kui sul ei ole tehtud tahtmine seda mängu mängida. Vaikselt tuleb. Põnevust on ju palju ju. Teie põnevust vaadata on juba piisavalt põnev. On jah. Jah. Kuulge, aga saaks trakats juures kokku, kui kellegi on võimalus tulla või midagi? Jah. Lähme sõidama postele vastu kuhugi, ma ei tea, kus te olete. Teis pool otse lenna väljast üle olete see kollane ala siin majal. Liikuge siis... Ma sõidan Mikkel sinu poolis. Liikuge siis Eesti. Me tuleme sinna. Kõtame sobib. Saab oma magamese kunagi ära lõpetada. Nii, on sees. Ma keera ringi. Kus poole te lähete? Teda Eesti või Vesti? Kristjan, kuule, sa pead minema teisele poole. Nüüd saame seal lennuvälja valguses kohdus. Lennuvälja kodupoolses otsas. Teeks, jah. Seal poole, jah.
suri neid. Traktoris ei saa teha. Saab ikka. Kristjan, kuule keera nüüd vasakul hoia. Kui mitte midagi ei tee, siis... Veel rohkem vasakul. No ma olen tee peal, jah. Kuulsite või? Jaa. Miks? Niisama. Läri saab nii kõvasti, et ma ei kuule midagi. Ja uusi viit. Kus nad on Novito? Ents ja naab. Liigub sinna poole. See kollane tee, mis siin lennumäele üle alga vaja. Jaa. Me oleme lennujaama idapoolses otsas. Mine edasi, mine sinna otsa välja. B1 oleme, jah. Mine sinna, kus aed ära lõpeb. No, nad tulevad ju sealt poolt. Ja maha ma käin vetsus ära. Ja kui sa võid neile vastu sõita. Ma ootan siin. Paps. Sealt poolt tulevad või? Jaa. Ma arvan. See kahe tuleb. See kahe alva. Parem on uudes. See ühe pool. Kolane tee. Jaa. Miks nad seal on? Kupane neenu on eestavad üle. Ma olin hangaari teeles. Ei lihtsalt nii. Ma tulen mööda teed siis. Naab on seal. See ühe poole. Ülitad ikka tähelepanu tõmmata. No muidugi. Nii, kus see... Edasi lennu on seal ikka majades. Traktoril on ka see inventor. Jah. Ikka rõõmuga tuleb vastu võtta. Jah, ma saan asju va. Hüppa sisse, mees. Mentor toob tühest.
No Mihkel, sa ütle, mis hetk sa traktori häält kuulad, kuulad juba vä? Ei kuule veel. No seda kuulad vä? Siis kui nimi tuleb, siis kuuled. Väga kaugel pole kuuldagi. See on ikka rõõmusõidu traktor, aga siin nalja ei ole reist. Oota, kuidas ma nüüd sisse saan? Nii, oota, ma kükitan maha. Nii, kuhu me nüüd lähme? See on... Räägi, kas sa kükitasid või lamasid? Kükitasin. Okei. Me peame minema sinna, see tähendab vasakule ja... Okei, ma lähen mööda kollast teest. Kui nüüd lukeks see mootorratas ka, no ma ei tea, mis siis teeks. Kõiki asju. Mootorratas oleks hea. Kohal juba. Ei oota, mis on sinna sõidanud? Me läheme sinna baasi, sellesse suurde baasi, ei lähe vä? Joo, oota, me peame asjad ära panema ju. Traktorisse pane. Meil ei ole nii palju ju. Aa, hea küll. Vain trakasse. Ma praegu story lahti teen, kas ma siis kukub maha või? Kuidas teada seal? Aga meil tegelikult võime ainult vajaliku võtta, aga me ei pea võtma siis. Mida sa räägid? Kõik hästi või? See oli see paas, kus me raketti lasime. See oli see raketti paas, jah? Näe, siin on kellegi paas. Okei. Siin me lasime raketti ka. Kratta, üritid nii kõvasti. Võiks, jah. Vähemalt on patarei täis juba traktoril. Mhm. Ei ole krokodille vaja enam. Kus see suur paes on C2? See on C2, jah, keskel põhimõtteliselt. Oota, kuule, sa panid mööda, sõber. Ei pand ka, vabandus, minu iga. Ei pand. Jah, ei, õige. Ma vaatasin seda meie vana baas. Või seda vana. Seda ma panen korra kõrvaklapid eemale, või suudata kära kuulata. See ei lõhku ma panem. Pane mingi rocki lood peale. See libe ka on vä? Ei ole. Ei saa tristida. Ei saa, jah. Liiga palju tristid, siit tristid kõrredi Mikli ülekordi kaljus elasi. Nagu nii kuule, mis me räägime, et hea. Võikid riitid on hea. Nüüd pane, siit on hea kukkuda. Just. Oi, kui palju sinka vonkad siin veel on. On otsa siis. Mitte otsa põnna, jah.
hästi kõiguvad seal korvid. Mhm, pead võdisevad otsas. Jõhker ralli teeres. Aga siin baasis on päris palju zombis, et uksed pange alati kinni, kui kuskilt tulete. Saavad pumpa kohe. Tahna palju veimi on. 2, 2, 4. 2, 8, 7. Miinus 10 plussi seal. Vaadake palju meie gildil seda siis juba on, et mitmes me oleme. Saa vaadata, et päevad ei saa siin põttes. Kurradi valed nupud kogemata. Sa ära ei pidanud keerama või? Ja ma just vaatsin, aga ei pidanud otse veel. Aga kuskilt peab nüüd paremale ju minema. Ja, aga läheb aega veel. Ei läinud. No on ju, kuule möödas. Ei ole, vaata kollane. See tuleb. Ise korra. Möödas oleme ju tee otsast. Ei. No kuida ei, no. Sa oled valesse koht, kus sa lähed? Ma lähen sinna suurde baasi, no. See, kus me käisime, või? Aga see on ju möödas, peaks peal tagasi sõita. Ei. No mis mõttes ei? Kristjan, kuule. Oota. Päriselt, no. Vaata nüüd kaarti. Oli jah, kurat. Ma ei näinud. Ma ei saanud aru. Ma mõtlesin, et see alles tuleb see pööre. Sellepärast ma ei näinud, ma mõtlesin, et kurat nüüd tuleb pööre millegi. Jaa. Mingi pööre kindlasti tuleb veel. Tuleb. Kõik oli õige, jah. Ma saaks vaadata niimoodi, et vähem pöriseks. Saa kuidagi niimoodi vaadata. Sa pane Mihkele lihtsalt map endale ette, siis ma vaatan sinu mappi, ma ei pea siis M-ide vajutuma üldse. Veab ülesse või? Kui ei oleks võidanud, siis saab kell lükkanud jälle. Ülessi lähe, siis läheb alla. Suure hüppega. Vasakule poole minema. Kõik ette, siis pead jooksma seda teed. Jookseks hea. Väga hea. Jah, jooks, mille peale ei tuleb ju. Jah. Aga see on selle valg osas seal siis, jah? Mhm. Saame läbi tunneli sõita veel, jah. See on see koht, kus vaatid, et see on maha lasi ja see koht. Me oleme lähedal juba. Tunneli signaali vastu. Just, mul sama mõte. Jumal äge. Ei olegi vaja. Ei ole, jah. Tarja seis, jah. Et sa jooksid ka ju. Nii, järgmisest paremale. See on mõne põhimõttest kohal, jah. Jaa, aga järgmisest paremale.
me oleme ukse taga kohe. Vabalt. See on sama koht, kus me sisse peamegi minema. Jumala õigesse kohta tuli. Lokid. Mis nüüd juhtus? Ja välja. Ei, ma arvan, jätame siia vä. Mis ta välja? Oli seal kõik liikus selle osa. Kuule, 45 ACP roundid viskan maha, kes tahab. Oota, kuidas te välja ei saa? Lokid ütleb. Aa. Olla poole, sõidab tagorda. Mukab lokid. Vaata nüüd saab. Kät. Sirge maa peal peab olema. Vaja maa peal sain. Kõpsi siin hetki. Pruvi keerajat, võtan kaasa Kristjan või hoiame. Troppi jaoks. Jaa. No ikka ei saa vä? Ei. Kõpsi hetki kuval. Mida ma teen? Kumbud on oogi igasugus. Teile traktor kummuli pültas välja saab. Võtame siia poole siis. Ma nüüd ei saa ka või? Aa, Mihkel on ees, sellepärast sa ei saa välja. Ma arvan saa. Nüüd sai. Muidugi. Mihkel oli ees. Mihkel oli ees. Mihkel oli ees. Oota, ma sõidan ikkagi siis sinna poole või sõida või? Aga tegelikult vahet ei ole ju. Juhtusin mitte midagi. Lähme. Tasnaab juurde, sealt saab üle. Mihkel jääb sinna või? Oota, ma panen ka asja. Me lähme nüüd siia, et ei ära mine sisse, tibiil. Kas mind ei ole kuuldud see? On. Kõik kuuldud. Aa, ma ütlesin kõige vastama midagi. Me lähme siia sisse nüüd sellesse kuradi. Kus see on nüüd, ma ei saa aru? Ma kaotasin ära juba. Mis asja? Kui see traktori sinna üles mäe otsa, siis vasakub kätte või kaks asja liikusid seal. Jätti mingid zombid. Jah, need on seal. Kuule, kas sa said need padrunid põrandalt kätte või? Ma viskasin maha. Kellega 045 padrunit. Ma ei tea keegi, kas keegi võttis ära 045 padrunit. Võtsin. Ei saanud võtta. Kes see tulistus? Mina, zombi oli sinu sees. Ma arvan, mul nüüd on ruumi küll ja küll. Siis mul seda komplekti on vaja päris, aga... Sellega siia... Sa pidid ainult ju vajalik asju korjama. Jah, ma võtan praegu, mida ma sinna sisse kaasa võtan. Toolbox oli ju seal, oleks saanud toolboxiga oma armorit parandada. Jah, siin toolbox, ma olin seal trakat sisse praegu toolboxi. No nii, lähme siis. Seal on huvitav tee, tuled lentsa. Ei saa ju parand. Ei, sa saad toolboxiga parandada kuulivesti või mütsi. No nii, üks zombi tuleb kohe mulle vist järgi. Pents, ma lähen. Saabas karjub. Ma kohe tuleb. Parandan oma vesti ära. Kas ka vaja vesti parandada tegelikult, aga saab hakkama praegu. Kõik läks minema sinna. Aga juba läks ära ja kõik, jah. Ma te rööbis või? No seest võime uue leida, seal on päris palju kraami siin sees. Meil on 15 minutit, siis on restart, me peaksime saama sisse ja ruttu armurid läbi vaadata ja siis me saame teiskord armurid vaadata. Ma ei mõnema peama. Tule üles mäest. Me peame mõnema ülesse ja sealt ülevalt hakkame nii-öelda natuke nagu alla tulema. Seal on kivi tahalt, lähme siit kivi tagant. Juba tulistab kõdagi. Mikit. Seda ma nägin kenne, see robot nägin kenne. Keegi tulistab siin veel mingi suure. Mina tulistan. Oot, lähme ülealt poolt. Või see, lents. Näe, Mihkel on sees juba. Jaa, aga ma olen puhta katki. Siin kivi taga peab olema nüüd. Lähe kerema.
Nii, viskan pikali. Puhkan. Siinä on nyt niimoodi, et... Võime edasi roomata, et siin on kivi. Kivi taha. Kivi taha tuleb hoida. Ja siis jookse... Ja siis... Seal on liivakotid. Nagu rõdu peal. Liivakoti taha ja siis... 8 sekundit, et joosta. Tule, tule! Naab jooksis sisse, ma pakun. Ärge ust kinni panga. Hea nüüd. Ah, zombi tuleb. Ma pean. Oota, oota, see pagana tainas näeb mind. Ta on praegu ukse peale. Ah, see on praegu seljaga, okei. Lähme jooksemi siia alla, tule siia alla. Viskame siia, hop. Tule siia minu kõrvale. Need onud tropivad raha. Näed, seal on liivakotid, näed lents või? Kui lasta käib ringi ära, siis lendame sinna selle kuidagi... Iva võtseda taha pükale. Just, ja siis... Siis saalt edasi. Oho, plahvatav zombimehed on teil seal kuskil. Jaa, jaa. Kuuleme tema. Päris palju on seal neid. Aga, nii, aga sörgi, ära kindlasti jookse. Ja nüüd pikali. Ja siit vasakult poolt jooksed natukene alla ja siis hüppa, siis on see nagu hüppad üle ääre ja kohe meie perse taga on alla siin põhimõtteliselt paas. Oota, lähme. Hüppad üle ja siis jooksed sisse. Ei pihta või? Kohal. Ja, siin on päris palju neid mul kuulenud. Ukse taga. Oodake, ma sain kuskilt mingi paugu pihta, aga ma ei saanud aru praegu. Tilgud ja natuke veel. Ma sain midagi, jah. Oota midagi. Saaga tilgud, jah. Ma olen lihtsalt päevad. Ma arvan küll, jah. Me saame ka... Enne olen küll päevad siin. Tunda seda rõõmu. See ei ole rõõm. Kuule... Kellegil 9 mm padruneid üle ei ole. Mis ta oli kuskil ootama vaata? Kas... Kus sa oled? Ma olen siin nurgas. 15 minutit me peaksime jõudma küll. Väga hää, aitäh. Ma ei ole, jah. Super luks. Kas see, mis plahvatas ära või? Sul pumpe ei ole plahvatanud. Pumpe? Ma kuule sul. On punasiku roelisi. Mihkel või keegi, kas see plahvatav zombi sai surma või? Ei ole saanud minu teada. Teen ukse lähti. Ei ära tee, oleme hästi lähedal lihtsalt, äkki ta plahvatab ära. Aga sa kuuled piiksumist või? Ei, praegu ei kuule. No siis teda ei ole, no. Ma teen ukse lahti siis ja... Tee lahti. Lähme sisse. Ärge järgmist lahti tehke veel, äkki ta piiksub seal. Oh, väga hea. Ärge ust lahti tehke. Las plahvatab ära. Ma sain temaga ühe korra surma juba. Minu ukse lähedale, jah? Keegi rääkis midagi. Jaa, tema räägibki. Ma räägib. Korralik litakas käis ära. Läbi ukse ei saanud keegi tämmi või? Praegu ei saanud, jah. Nii, lähme sisse siis. Paneme kinni selle. Nii. Te lähete üles või? Lähme üles kõik, sest meil on 11 minutit võtta ära armori. Siin uste taga peab olema armori kuski. Nii, ma võtan iga üks külje. Oi, vittu! Tulge siia, oi kui palju.
Oi vittu, kui palju tõite sinna. Tulen. Mingi 5-6 tükki oli seal. Joppen puhraisk. Terve armee oli siin mul. Nii, võtan siitra selle. Kuradi. Mul on siin mingisugune 2-3 tükki uks näeb. Perverite karjeraisk. Ta uks ma ei näpi veel. Nii, esimene armori leitud. Ja mul on mingi pikad koridorid siin. Military müts, kes tahab bulletproof armor, kes tahab tactical jacket. Võtame kaasa, kui saame. Mingi bloki rimakas. Mul on jälle kõht tühi. M16 magasin. Nii, siis ma tulen siit armorist välja. Ma võtan selle armori ukse lahti, siis me teame, et see on käidud. Aga ma panen selle ukse kinni, et nad siit rohkem ei tuleks. Üleval peaks olema... Leidsid armori naabe? Jah. Väga hea. Siis on üks armori veel minna, siin on siin vist. AK-47 magasin, vetsus. Võta. Leidsin armori. Kuuli hinnel vist on mul siin. 75% terve. Võta jah, kui kellelgi on vaja, mul pole, aga võtan siin riideid pärast. On kellelgi riideid vaja või midagi. Võtame ikka kaasa. Kui mahub, siis võtame kaasa sellepärast, et... Jah, kui surma saab, siis on hea, kui on kohe olemas. Meil on... Kogemused. Kulub palju. Kui kunagi tahata seda killboxi värki ja seda teha, või ei teagi. See on ka ees, jah. Nii, okei, okay, see armor on ka läbi käidud, mida peab 10 minutit. No väga hea, siis luusime niisama ringi. Keegi tegi suure ukse lahti, meie omad või? Mina. Väga hea. Siin peab jah kommunikeerima kohe, kui mingi paugu paned või suure uksele, et siis on teada, et oli oma inimene. Kiilus kinne. Ma ei taha keegi kuuli vesti või? Ei, mul on üks üle. Kui see respawn tuleb, siis kaab ära siin. Siis kaab ära. Võtta. Oh, mingi äge scouti nuga kellegile. Teeme rääkse igaks üks. Oh, ma sain ka näpitsed ja kruvikeere peab siis hoidma ja oho, ilgelt ääli kuski Assault backpack siit on vaadatud jõhkralt on kuskil mingid tegelesi Alumise korrus ja need on käimata, need alumise korrus koridorid on käimata. Seal on ka neid relvakaste asju, kus tuib leida ammalt. Haa, okei, okay, lähme kohe sinna siis ka. Olen vaatan see alumisele, vaatan selle läbi siit. Et kinni raisk. Mina kusjuures jätan praegu lahti uksed, sest ma tean, kus ma olen tulnud. Noh, mitte kõik uks. Nii. Siin taga ongi tainad. Ma tulen alla, Mihkel. Teeme sinuga seal olemise korruse siis või? Seal või? Noh, jah.
Oota, oota, ma checkin ära. Ja ma olen valmis, jah. Avan. Avan. Ma võtan siit poolt. Tuleb veel. Mihkel võtab, see on Mihkeli pool. Kossa võis, millised tapad algul. Korralik pauk, jah. Mis relv on valmis, aga jah. Palju meil aega on? 4-6 minutit. 5 tegelikult. Sina võid ukse kitni miski või? Lents pani vist. Mulle. Okei. Kruvi keera ja bandits, väga hea. Ma lähen vasakule, sa mine paremale siis, Mihke. Nii, mis ta viskas siis maha siia? Hunnikute kaupa mingid asju, millega midagi pole peale hakata. Vetsus, sa käisid ära siin juba või? Ei. Lahtine vetsuuks on... Vetsus olen mina. Ah, sa oled juba vetsus või? Okei. Siin midagi veel või? Ei ole. Siin on muidugi see teema, et tainad tekivad siia tagasi suht kiiresti. Peame olema ettevaatlikud. Vastakud on vaas. Äkki hakkame ükskord pomme tegema. Oleks vahva, jah. Kinni praegu igaks juks. Väiksed riiulid vaatasid läbi on ju, Kristjan siin. Jep. Nii, siit poolt. Siin tuas käisid või? Ei, ma etsin sulle, see on sinu pool, ne? Midagi pärast arvan, et seal ees on zombid. Aga ma ei näe neid. No siis ei ole. Ossa, oi pea poisid. Hakkane, engraved'i leidsin. Ma võin oma vana hakka siis ära anda sellega. Oo, tactical hand holster, värviline. See on hea. See on hea ruumi enam. Ei, oota. Sellised, kuidas ta on ümber. Ei ole jah, ruumi jah. Ma kaltsud siin, ennast nüüd olla. Kohe läheb server maha või? Üks minuut. Sall. Kumba, kumbas. Kuramu, igast camouflage jacketid ja värgi on siin.
Võist päev või kõpkäku. Okei. Okay. Ei mahu enam. Kiiver ära. No ei mahu, ei mahu midagi teha. Mis pärast mahu ka ju midagi? Ei no, need säketid ja asjad saab maha visata. Nii, ma jooksen nüüd kähku siia ruumi sisse. Kas Mihkli vastu ruumi? Seal on turvalisem. Ja panu ukse kinni. Ja selle ka. Väga hea. Teised on. Mige kuhugi ruumi poisid, kohe on server start. Võib olem. Ühesõnaga. Keegi siis. Kaks taktikal jacketit. Oh, läks kema. Aga väga äge, noh, nüüd saame punkri uuesti võtta. Kuigi ei mahu midagi enam. Ei, no neid taktikal jacketit saame mina maha visata. Mingid asjad veel, mingid lukud ja asjad, noh, vaata, võtad asju ja lõpuks võtad ainult parima. Ma peaks oma abem ära ajama, kus ma näen nii nõme välja. Ah, sa visa ajama seal või? No, nüüd võib just sisse minna. Back in game. Omi on või siin nii päälitseb, jah? Ja on, jah. Teksab päev. See on ulme vendraisk. Sellega kokku sain, siis mul oli 3% elu ja no siis on kõik, siis ei ole enam midagi seal või parandanud. Mulle kinna viimane kord. Ja see ei jõua parandada lihtsalt nii palju veritsid. See kolmed kuledi jääki bänditsema. No kui korraliku bänditsid on siis ühendeid midagi. Aga need tavakatsud siis ikka midagi. Tere. Kus sa siia said? Põin just. Taktika jaket. Saaks teada, kus see paremuse... Ah, seal väljas juba zombi. Vest ja ikka alles. Ma olen maha. Viskan ühe maha siis. Selle maha. Mida te lõugate seal kahekesi, jah? Kulge. Taina kari. Aa, ma ei saa sealt läbi tulista, see on klaas. Okei, okei, vabandust, ma tulen teist pidi. Ma ei tea, mis see on. Palju see on? 89, ma vahetan selle vastu. Kiivri maha. Mul on põhimõtteliselt tühi kohver, noh. Ei ole jõudnud midagi veel lootida. Zombid, kus te olete need? Olge siia.
Halloo? Ah, Mihkel. Läsi juba maha. Väga hea, Mihkel tegi töö ära. Mis nii viga? Nüüd vaatama, et see kuradi zombi, kes häält teeb, ei oleks kuskil lähedal. Oho! Plahvataja on ka jälle tagasi, jah? Plahvataja on tagasi, jah. Võiks anda resk. Ma arvan, ma tulen sealt samast välja, kus me tulime Mihkel. Plahvatus käis ära. Kus kohas? Kaugel tundus. Aa, Mihkel on seal. Ma ootan sore, siis teeme selle ukse lahti, Mihkel. Teie tagumised ringid said kõik juba tehtud siis või? Ei, ma tahan armorid ära vaata ülemalt. No aga lähme siis. Ma olen kinni selle ukse. Ole. Nii, põt... Nägi Aivari kruvi keera. Väga hea, need on hea teha. Kolm kuuli raisk. Lasid mööda. No, ei tea, kas ma lasin. Kuule. Või püksu peale. Püksutaja. Läksin valesti. Mina sain ühe armuri käidud. Läksin kuskilt valesti. Siin ei olnud armurit. Siis ma lähen järgmisse kohta. Siin ei ole. Paukis ära. Mihkel läks siit vist nähtavist. Olen vetsu. Ah, siin on armuri, siin vist keegi käis juba, ma saan aru. Jaa, mis lõui on lahti, siis mina käisin. Nii, siis veel on. Siis on jälle, et käidud kuskil. Praegu on kõik uksed lahti siin julmalt. Lents on seal, naab on seal, aga hea. Selle ukse lahti jätta, sealt ei tule kedagi.
Ah, kui hea. Teaks, siin koridoris on juba keegi käinud või? Seal vist ei ole vaga kui. Ei tea. Kes siin on? See on see, kus on see suur mingi staabi hoone. Ma panen selle kinni. Poisid, mis teie teete? Kus te olete kadunud? Kõik on nii vaiksed. Võtta mingi kamas. On keegi midagi head leinud ka siis või? Ei. Siia ma nüüd siit. Mina, mis on mingi mõtetus kõrgi, ma ei tea, mis iga asja on meie, või mingid paberid ja mingid sitkele. Mul on kõvasti vett, kui keegi tahab vett juua või aktiivsüt süüa näiteks võin pakkuda. Krõbistada koos veega väga hästi läheb alla. Näe, leidsin. Kindi mitu päeva ei taha käia. Jaa, just ja antibiootikum võid peale laksata, see on hea olla ka. Ei, aga siis ei taha mitu päeva käia. No siis ongi hea, see ei pea kogu sitte oma nagu saad. Ma enam ei mäleta, kus ma tulin. Ma ka muustan ära. Nii, ma arvan, ma söön nüüd natukene. Ah, siit tulin. No, rohelised oad. Panevad ju peeret. See on hea, see on hea. Kaas peab läbi käima. Kas selle konverentsi saali käis keegi läbi juba või? Kuidas ma siin saan? Kas ta aru? Ma seisan siin. Siukses ruumis, Mihkel, näed või? No. Ja ta pakub mulle, et ma saan Phil kantiini teha sain praegu. Võtta ei tea, see on müstika. Mille me täitis selle siis? No võt, täpselt. Ja. Et mille me täitis. Siiniga võibolla. Näe. Phil kantiin. Fresh water. Tegelikult bensiini, aga pole hullu. Ei, no ta ütles siin ju, et täidab värske veega. Veel üks kanti. Kas ma nüüd nii tainas olin jälle? Mis? Ma võin midagi süüa või ei ole. Aa, see süüa. Ei ole hull. Ah, okei, sööme ära siis cheeseburger. Ma ei ole nii hull. Aa, mul on green peas veel. Ühed on veel, siis ma jätan burgeri tulevikuks. Ma panen ühe burgi ubasi veel. Oled süüjale jätta juba? Ei, kaasa võetud. Igaks juhuks.
aga kui kellegil väga vaja on, siis ma saan anda niimoodi näpuotsaga. Juustu näiteks, hallistusjuustu võin pakkuda. Väga hea asi. On. Seda võtaks isegi kahe suu poolega praeguseks. Pakun, et see siit on käidud. Mis seal pool võib olla huvitavalt? Oo, siin. Kas me panime ise kinni selle või? Ei, siin on käimata. Näed. Jälle aktiiv süsi, kuulge. Täitsa ulme. Sisse siis mingi punnik. Pane sisse, jah. Tee tegid tukse lahti või? Ma sõin. Siis on teada, et keegi külalisi ei tule meile. Külaline. Täna siin homme seal. Jepa on repair kiti võiks leida, tahaks kangest leida. Seda pole ammu leidnud. Võid siin nabi jaoks midagi. Tilla või? Ei. Proovim üks maini. Astud peale. Ma leidsin antipersonal maini. Maal. Lumingis maal ei ole reht. Pool inventuri või. Ja mul on mõike. Noh, keegi kuskil lähedal karjub, aga ei ole näha aega aegu teada. Ma siin ma käisin. Jõhker möla käib kuskil. Kule, kas siin teise vastastuvas tas naab oled juba käinud või? Ma ei tea, seda, kus on või. Okei, väga hea. See on ikka... Mis asi see peel pollen pild on, ma ei tea. Nutrition. As an appetite stimulant to improve stamina and athletic performance, it is also used weight loss, bleeding problems including coughing and vomit bleeding. Oo, siis sul on verine sit näiteks, siis on ka hea. Võta kohe ära. Juhtub sul seda tihti. No siin mängus ma ei tea, ma ei näe seda. Aga väga hea kirjeldus on, jah. Kui sul on nina verejooks või su sit on verine, siis võid neid siin. Painkilles. Tead, toas on läbi vaadatud kõik või? Kui sa neid söökeid teata tunniks sisse lahed, siis lõpuks võibolla ongi verine siit. Jah, kuule, väga hea, ma peagi proovan. Ma saan nüüd katsetuse läbi teha, mul on... Kuulge, kas see pearuumis on kõik läbi käidud või? Ma ei tea. Pearuum ongi. Ja siis see lükandustega angaari moodi värk. Kui ei mahu enam väga midagi siia, jah. Kuidas sütsid võtad ainult olulise asja? Ei, no nüüd ma saan ära viskata ja viskama hakata. M9 on magasin. Kes sa tulistus? Jaa. Näe, pilvenuga. Tšauka, tšauka. Õhtust.
suhtest. Vaata, mikker vist välja lütud või? Mm? Ai, Discord ikka üle mind, okei. Okay. Olen kuulda. No, ootad teisipäeva kõvasti. Kõredi ma... Närv on ikka püstina. Taha. Ei ole midagi muud öelda. Viimased ettevalmistused käivad. Ma ei ole igaks juhuks nüüd peale vaipi proovinud, sest ma ei taha oma üllatust ära rikkuda. Ma tahan nagu, et oleks minu jaoks võimalikult uus mäng. Isest jah, et kuna nüüd kolm päeva on ainult jäänud, et siis põhimõtteliselt võid väga skippida releasin ära. Maja ma ei jõudnudki proovida, sest ma sain surma ja ei leidnud üles. Jaa küll, eks ma siis pärast kasutan sinu abi lihtsalt. Aga no selles suhtes, et sa vähemalt jõudsid midagi otsida või nagu maailma avastada ka või? Natukene, aga ma sain seal üks vend lõi mu resa obuse maha ja siis ma olin nii kaugel. Ma käisin seal selle laava juures ja seal. Ja sealt ma siis tapsin ise ennast ära, et koju lähe ei jõudnud sealt joosta enam kuhugi. Et jah, et kõige parem otsust on teha seda maja otsust siis, kui sa juba oled maailma näinud rohkem. Arvata on, jah. Naudime siin skammi pikalt, et see siukene, oleme siin oma Mikliga oma närvikõdid ja enamus vead ära teinud, et nüüd juba tunneme nagu juba teaks natuke mängu. Ohtlik on küll. Naab ja Lents liitusid ka meiega siin nüüd vähe turvalisem. Kaugel see skamm on nüüd arend, et kas nagu peale nende suurte robotite on ka mingisugused muid asju, mis ohtlikud on? Ei, veel ei ole, jah. Nad on nagu seda moobid on, jah. Ja teised mängijad. Aga mängijad, jah, meil on... Ja pommid, jah. Ükskord võeti meid ikkiga maha niimoodi. Profi poolt tuli sisse, tšuh, ja võttis meid niimoodi, et noh, korras. Kas me oleme nüüd valmis lahkuma siit? Põhimõtteliselt, kui keegi... Ma olen midagi, sa näed, et tubli poiss, näed koronavaisk on ees nagu mõnugi. Kus su koronavaisk? Kus su maisk on? Ossar raisks. Oota, ma kusen sulle varma peale. Tule siin. Naab, kas sa oled valmis minema? Siin on veel uurida midagi. Nad teinud lohakad tööd, jah? Ma arvan küll, ma ei tea mingi. See on see uksega koht, millele kui nad see uksega. Kellegi ei mahu enam midagi vist. Vaata, mis automaat... 82%. Nojah, mul AK salv on seal. Hillboxi koht on siin. Desert Eagle'i kõrede Breathlight on. Ma leidsin ka ühe Desert Eagle'i. Et siis paistab. Selles mõttes on nagu äge see skamm, et ta on nagu suht ikkagi nagu detailne ja ka selline mine pekki. Oi, kui toore. Mihkel ei leidsid laua peal. Laua peal oli repair kit nagu, see oli praegu, see oli nii lucky bastard särk. Repairin selle engraved auto. No näed, siin on jälle näiteks kellegi see armor visatud, kes see viskas. Sina viskas, Kristian. Palju neid. Need on juba palju, jah. Need armorid on küll, jah, kuli vest on iga pool. Selle ma saan ära parandada. See ei mahu ka mulle. Nii, ma saan oma automaadi ära parandada lõpuks. Oh, kui hea. Kuule, vaata, mis Lents teeb siin. Mis ta teeb? Ei tea, viskas pikal ennast siin. Kuses sinna nüüd? Kättekõverd. Planking raisk. Ja. Paristel. Peseb põrand. Just, Mihkel, väga ikka. Kuulge, sõbrad, kas me nüüd liigume ära? Hakkab minema, jah. Aitab näljast. Kus see uks on? See uks. Oota, me läksime eelnem teisest uksest, ju. Mäletad, Mihkel? Jaa, õige, me läksime teisest. Lähme teisest uksest. Aga kus see pool, kus see oli?
see, äkki oli see, see poolne sinine, mäleta, vaatame korra, siit peab alla saama. Alla sai sealt, siit. Olete keksinud jälle. Alla sai siit. Ja see on õige, kus ma läksin. See oli kõik siia. No, lents on seal, Mihkel on seal. Lähme siis. Tahaks mind korralike kombat puutse tahaks saada. Seal on zombid, ma arvan, veel lõpus naab. See on midagi seal. No siis ei ole. Ma kõik ära käib näpitud. Okei, okay, siis on hea. Kuskil keegi karjub küll. Ma saan õues või? Oot, ootame kõik ära siia ikka taha. Paneme praegu kinni, muidu ta näeb. Tulge kõik selle Mihkliga ära. Nii, kõik ukse taha. Võete. Siin on nüüd niimoodi, et ainult see pervert on, kes siin kõnnib, on ju põhimõtteliselt. Ja siis, kui ta siit meie juurest ära läheb, siis on kuskil 6 sekundit või 7 sekundit. Ja paremale. Kohe paremale ja natukene üles see aiast välja. Tuleb. Jah, las ta tuleb. See koht on déjà vu. Kristjan, minu mõttes sa oled selle koha peal olnud juba korra kunagi oma elus. 3, 4, 5, 6, 7, isegi kauem 8 sekundit on. 9. Okei, okay, peale nüüd mina liigun siis, kui ta nüüd pärast ära käib selle ringi. Järge siis kiirustage, et teeme sörki, muidu ta kuuleb raisk pervert. Hoined robotid mulle meeldivad, on ikka tõsiselt hirmu äratavad kõrdi tainad. No nagu see ei oleks surma saanud, aga... Ja. Mine naab paremale siit. Oh, nägi! Teine nägi, jah. Välja. Ja siit saab alla. Hop, siit saab alla. Hop, nüüd on korras. Said kõik välja või? Siigi üppas ja loogas seda. Mis Mihkel jäi? Teha peitu. Tuleb. Läbi kivi ta ei näe, aga ei tulista ka. Seisaks. Ja. Kas keegi peale Mihkliga sai ka haavata? Mina hüppasin ennast haigeks, ma hüppasin nii suure hooga siit kivist alle. Nii, okay. Oot, aga nüüd meie põka on teisel pool kuskil. Jaa. Aga lähme vist alt läbi, ma arvan, et põka jäi sinna alla poole. Põkaga või oleks selle robotile otsaga sõita või? Oot, seda peab single playeris ära proovima, siin nagu vähe ei julge. Kahju ka ju, see on teie ainukene selline maapealne sõidu vahend hetkel. Joosta neid vahemaid on ikka julm ju. Sa võiks proovida, kui leiad selle mootorratta, siis sõidad mootorrattaga tast üle. Jah, proovin mootorrattaga võiks proovida jalge vahet läbi sõita. See oks tase. Kuule, siin on mingid majad, ei taha majas, ei taha puhu. Või nii, jah. Au, võidagi. Mis see sul sellele, vaata, see patarei 2 punkti tähendab? Ma viskan pikali, mul on praegu staminal. Ei, aga mis see patarei seal nagu paremas nurgas üleval 2 punkti tähendab? Aa, see tähendab, et saab tühjaks kohe, ma laen ära selle. Mul on olemas küll asja. Selleks oli vaja poisid püsti tõusta, täitsa pael. Neid patakaid... See seda ära laeb praegu? Öövaatlus seadme laadis ära. No, selle pakku oli seal. Ma peaks olema... Jah, ma olen alati veel varuaku kaasas. Okei. Okay. Õka on meil, kus kohas siin all, seal. Noh, lents, mis longid? Ka hingeda.
vingeldab raisk. Süüa hea, ma 2% ma üritan jõuda sinna. Noh, noh, tulista. Kohe tulistan, mul ei ole kuule. Okei. Okay. Ma saan jälle see. Mihkel on seal, kus sul Mihkel, Mihkel teeb seda maja, okei. Okay. Kõigil on söögiga korras, joogiga korras. 48% peal olen oma söögiga. Kaloreid on vähe, tuleb rasvad arvelt. Aga see ei ole halb, rasva põletada ka. Ma arvan, ma kannatan kodus ja praegu pole mõtet siin kuliku kistada. Noh, lendame pulti või? No pilveluga, trakatsiga oled sõitnud, kus kamis või? No sellisega küll mitte. See on korralik kordi lärma masin raisk. Kutsub kogu küla kokku raisk. Te vaatame palju serveris praegu inimesi on. Praegu on 6 ja meid on 4, see tähendab 2 inimest peale meid on veel serveris. See on isegi T25 väiksem. Kabiin on küll väga. Ajab asja ära. Näed otsa üle mäe või? Ei, siin on ju see. Oh. Järvi kamme ken. Kahju, et see ei kaja, jah? See on ihme. Kusjuures see, et nad see mängu sisse paneksid, selle tabab ära, et saad nüüd tunnelis, siis seada ta üksiteks erilist kaja. See on rämedalt CPU-d sööv, sest et sisse pead paneme sisse süsteemi, kus mäng kogu aeg vaatab, mis siin ümber toimub ja siis nagu puudab sinu seda soundsüsteemi vastavad sellele, mis on nagu selline ekstra train, mis tuleb siis sinu mängijatelt suuremat hardware'i ja siis noh, kui seda nagu elame balances asja hoida, siis siis tähendab kuskil tuleb muid asju välja liigata. Mm. Võtta, siit läksime alla vä? Ikka alla on ju. Aga mängul niimoodi saab öelda, et kui sa tunnelisse jõuad, vaata, sa saad see need kastid panna, et kui sa saad kastist läbi seda, et siis nüüd 10 sekundit on see kaja või midagi. See on, ta annab samasuguse teki, et siis, noh, siis see klient, mis on sinu mängu ühendatud, ta peab lugema seda serveri kaudu ja siis see on nagu ekstra selline lugemise moment, mis peab sisse tulema. Hmm. No mis siin siis? Kaks varianti, kas sa teed nagu seda klienti siseseks, et mis ei pea nagu serveriga lugema või läbi lugema. Kui sa teed ta nii-öelda hardcode, et mis peab seda lugema. Ja noh, mõlemad viisid toovad erinevad plugid sisse. No Mihkel, vaata, palju meil gildi punkte on juba. Ah, kui napid keeras välja. Ei keerand välja. Mul oli põhjas, mul oli rool oli põhjas. Tahas see palla sõita mul oli.
väga kiiremini vist sõita ei saa, sest see läheb nagu umbes ära. Mine tea, võibolla oleks isegi mõistlik korraks nagu seisma ajal teha kuulatada, kas mingi tead, mis kuulda on. Seda traktori häält on päris kaugele kuulda. Me testisime, et... Seda oli see sauele kuulda. Jah. Vaatame vaba käigu, kuidas veereb. Tähendid üldse jääb. Oli parem. Kuule, näe, vaba käigu, kui saab sõita küll, näe. 40-ga lähme mehed. Praegu, mis on nagu alla poole midagi. Hoiame kütust kokku. Ja kaks pool taaki läinud. Lennujaama juures varsti. Nii, oota, kas me peaksime sõitma siit nüüd vasakule ja sellest ja, läbi või? Vasakule läbi metsa, jah. Üle põllu. Siin on see tehas, siin on ka, siia peaks ka tulema poistega, see on äge koht. Juba olid käinud siin. Ah, okei. Okay. Vasakule siit või? Ei. No... Vasakule, jah. Vasakule metsa. Oota, natuke võib veel sõita vist. No, kui saab seda lähemale mööda teed minna, siis oleks pidanud vasakule ära keerama. See oleks saanud sinna silla juurde või no, veinivõisa juurde. No lähme siis sealt. Või nii. Sealt on nagu hästi lähedal. Tava ei. See, mis see kahesse see... Proovi üle sõi. Veel üks. Aja.
paat paistab juba. Ärge nüüd vette sõika. Kõik. Põhast võtta parge ära. Tõid ikka vette kohe ära, pane kohe vette ära. Kas stories on siin asju? Saate äkki või? Jah, mul on ka midagi seal vist. Jah, sa on toppesinud enne peale mõnike asju. Või plea, mul ei mahu siia muhvigi. Kaks metallist reppi saab võtta. Ei saagi rohkem võtta. Pärast saab tulla järgi. Ma laen oma selle binokli ära või selle ära. Näed, näed. Kõik magasiine. Paat on, ma arvan, liiga kaldal või? Advanced lockpitil ei ole kruvi keerajat vaja või? Mist mitte? Kurra, ma ei julge jälle lükata seda ära, siis läheb pärast jälle vette. Juba on ühe paugu veel. Aa, ta on ikka kuival minu arust. Ta ma proovin korra. Nagul pidi käikumas. Ei, ei, ma näen juba ta on. Näe, siin on kuiv maa, näe. Jah, mul oli õigus. Tema ankrust lahti. Lükkame teda natsa. Tek 01 on siin M9, kas keegi peale minu veel kasutab seda revolverit? M9 või? Jah. Ei, mina panin neid kuuli sen. Mul on ka. Oota, ma teen ühe lükke veel sinu poole. Oota. Kurraam, näe, see tagu otsa jääb tal kinni vanal persevestil. See on nüüd 9 millised. Oota, ma lükkan sinu poole. Ei, ma räägin, et M9 püstolid. Kas keegi kasutab seda püstolid või? No, kus on 9 millised kuulid. Kui 9 millimetrist kuulid, jah. M9 oleks väga hea, kui oleks see. Mul on nüüd salve siis sitaks, kes tahaks kasutada. Ma mõtlen, kas neid teha saab. Selles tekib küsimus. Oota, mida teha? Neid kuule. Jaa. 9 mm kuule ma teen. Neid on palju. Lihtsalt mina ise kasutan seda tek 1 M9 ja ma siis võtaksin need katkised relvad ja teeks omale repair kitideks ära. Kui keegi teine neid ei kasuta. Hüppa sisse nad. Sellepärast küsin. Katkised relvad ja repair kitideks pohul. Noh, enter. Hakkate minema juba nagu ma aru saan. Juba läksite või? Ei, me paneme, tule siit. Kõrvalt, paadi kõrvalt, siin on see lame maa. Võritab tulla, aga ta ei saa hakkama. Nüüd on vesi. Tõmba tagasi natuke siis. Kui sa saad. Saan, natuke saan. Siis ma ei saa jälle kaldale seid. Olemas. No ma ei saa enterida, ma olen püsti siis. Ära liigu siis. Kelle teist valgus praegu töötab? Minul on see night vision. Aga Mikli ka, jah. Läh. Teine paat ka või? Mm-hmm. See on teie paat, jah, okei. Okay. Mulemad paadid, jah. Ole nüüd liiga lähedal või ei ole või? Ah, niimoodi on teid baas ära peidetud või? Mm-hmm. Sohie piis, okei. Okay. Need kuskil on kise ja kõrred ära kuulema. Jah, et kui sa oled raske oled, siis upud ära ja kui kerge oled, saad üle. Ma leidsin ka, et see asju saab panna siia kirstu teile. Pudi kirstu, kus ma sain mingi püstol võtsin. Aga vist panin ära, et kuhaks. Ei näe midagi jälle. Ja küll. Oota, aga paneme selle põlema. Kus see on see? Light fire, mul pole seda. Oota, ma võtan. Ma panen kohe, ma juba võtsin. Okei, pane põlema siis. Kurra, valed nukud kogu aeg.
Väga hea. Nii. Kuuli vesti saime, siis saime seda. Mütsi ma viskasin ära. Kas riide kappi mahu peal midagi või? Ma panin praegu mahtus. Ei ka mingit nänni või? Riide nänni. Kus ma siin? Ma sain mingi noa, nuga. Kus see on? Pudi? Pudi kappi. Ei, ma saan... Panen... Oota... Shotgunni mehele panen... Panen neid maha. Padruneid siia. Oho, kõva ehitus saaks lahti kuskil. Oho, puud on tagasi naab. Joo, ma panen asjad ära, et tegelema selle kelle. Saitama jah, selle ära teha, siis saab... Saab selle maja... Nii, metal, metal, kas on metal kast? Vist on sulle üks magasin maha. Oho, mega kiidokset. Nii kui see toidukapp on, toidukappi läheb igast. Veel üks AK-47 magasin. Thank you very many. No nüüd on sul vist juba küll nii palju neid magasine, et kas sul midagi sinna sisse ka panna? Annan. Ma saan ühe AK-47 ära anda kellegile, kui keegi tahab, aga kuule ma ei saa anda. Täiesti 100% terve AK on. M9 magasin, ma panen siis pudikasti selle. Noh, vaikselt hakkab asju kogunema baasi, see on hea. See on blokk 21 magasin, keegi tahab pudikasti. AS Valli tahad, viska maha sulle. Jaa. Selle magasini. Ma selle jaoks mul muidugi ei ole, samamoodi on nagu padrunitega napuna. Kus toit on? Ma kohe vaatan, kas ma olen saanud või ei ole kohe vaatan. Põlts metalkasti. Mulle meeldib ägevad need metsahääled, need on ägevad, üli lahedad. Nii. See konteeni kaasa edasi. Ja selles suhtes on Kristjanil väga tugev õigus, et hääled, mida sa mängust kuuled, need annavad sulle, sinu ajule nagu nii palju rohkem informatsiooni, kui ükski graafika sulle võib anda. On äge, jah. Ja hääled on nagu inimese jaoks nagu tähtsamad kui isegi see mida sa silmadega näed, et nii, Mihkel oli vaja 9.39, et seda mulle ei ole saadud, ma olen 22 kaliibrit sain ja teisi enda neid 9.39 oleks vaja, jah. Üheksa millist mul on tapvalt, aga teisi ei ole. Üheksa millist võid ka anda, kui sa ise seda ei kasuta. Ei, ma praegu ei kasuta, jah. Vaata, no, aga ma... siis võid ju anda, selles mõttes, et... Nii. Ma kasutan ja mul nüüd... Üheksa millimeetrit, üheksa millimeetrit. See on sul oma tehtud või? Ja mina proovisin teha, jah. Üheksa millist, teate, ma leian selle veel. Ja küll ma osan ühe sellega. Sain ju, siin. Siis jääb 30. 5, 5, 45, võt.
45. Selles mõttes on siin äge, et siin on niimoodi, et sul võib küll relv olla, aga võt, katsu sa sinna raisk kuule sisse saada. See on siuke huvitav väljakutse. Siis see läheb siia. Neid saaks panna. Aru saama. Saab. Kuidas seda püstoli taskulampi sisse lülitatakse? Keegi teab. Kus nupust? Ma ei tea. Mul kunagi üks kord õnnestus. Ma ei tea. Miks? Lokk 21 tahab keegi või? 34%. See on rohkem selline milirelv, et no ei võtnudki midagi ära huvitav. Kuule, keegi leidis selle Hunter 85 weaponi, mul on weapon partse sellele, kui keegi tahab. Mina tahan selle korda teha. Viskasin maha. Üks Hunter 85 on meil pudi kastis, mille saab tükki teksti ja see tükki ole. Jaa. Sellega on lihtsalt see lugu, et... Küsin niimoodi, et kas kellegil on... Oota, mis see kuul oli? Oota, ma korra vaatan, mis see läks siit. Kas see läks 5.56 või? Ei läinud. Siia läks siis 7.62 või? Ei läinud. Mis on 5.56 järgmine? Viiega mingisugune asi. Viis 72 on, mis siis on? Ei, 5.56 ongi. 7.62.39. Kas kellegi siukest asja on? 7.62.39. Jaa, kudi kassi, see on iga lambi kuule. Võiks vahetada, kellegi ka sest tahab. Kolm tükki on, no jah, et needki on. Igast kuradi. Oh! MP5 magasin, kas ma võin selle siit palun võtta? Võtta, seal peaks nii mitte tükki olema. Oi, pea, ma olen otsinud seda MP5 magasini nagu väga kaua aega. Oi, nii ma saan oma 9 milliseid kasutada. Oh, nüüd ma olen hea tunne. Nii, 45 ACP cartridge, kes selle viskas siia? Mina panin. Aha, okei. Okay. Lihtsalt toolboxi maha visanud praegu. Mina panin maha sellepärast, et ma siin disassemble ja muud asju teen. Okei. Ma igaks juhuks ütlen, et mõtlesin. Jah, last olla. Keegi on unustanud. Saame asju lammutada. Ma ütlesin, et siin on veel, ma ei uska öelda. Siis see on improvised fishing line. Okei. Okay. On igast fishing, aga ma ei oska siin mängus fishida, kui sellest pilve nogavad. Ma ei saanudki fishingut selgeks, kuradi Mortal Online 2 proovisin ja võt, ei tööta minu käes, ei saanud aru. Kõige suurem probleem Mortal Online'i selle fishingu juures oli see, et see nõuab rohkem aega kui teistes mängudes kala välja tõmbamine veest.
ei, ma ei saanud isegi kala õnge vist vette visata. Jah, ma ei saanud õnge vette visata. Nagu nöör oli, konks oli, hõbemünt oli ja mis seal veel vaja oli. Ja ei, mida, ta isegi ta ei anna seda võimalust mulle, ma ei saanud aru. Oota, sa sead ju kohe alguses selle, et kui sügavale sa selle, noh, vaata, noh, sul on konks ja siis on sul alati olemas see ujuk, noh, mis hoiab nagu seda nöördi nagu vee peal nii-öelda. Sa sead sügavuse, et kui kaugel on see konks ujukest, et kui sa paned selle asja liiga sügavale, siis no, see konks läheb loomulikult vasta põhja, siis on mingi, läheb, tõmbab oksa sul põhimõtteliselt ainult välja. Mm. Et no, selles suhtes, sa pead, kui sa tahad nagu põhjakala püüda, siis sa paneksid selle konksu ja ujuki selle suhte võimalikult selliseks, et sa saaksid teatud distantsi pealt täpselt seda kohta tabada. See on natuke harjutamist nuvab, aga kui sa võtad mingisuguse lauge ranniku või siis mingisuguse lauge järve ranniku, siis ei ole väga raske seda õiget sweet spoti üles leida. Okay. Aga mis, noh, okei, okay, no see on see esimene osaga, millega võibolla sul probleem on, pärast seda läheb asi natuke raskemaks, et siis sa pead hakkama juba mõtlema selle selle peale, mis sa sinna konksu otsa panid. Mm-hmm. Et see, mida sa saad järvest või ookeanist välja tõmmada, see ikka väga, väga julmalt varieerub vastavalt sellele, mis sul seal konksu otsas on. Sa võid hõbemõnde sinna konksu otsa panna ja sa saad enamus asju päris hästi püüda. Aga ussid, lead, see on see, et kõrdi tapad zombisid ja kõrdi ma viskad neid ussi kõrdi nahku, et nahku seda vaja on nagu. Ja siis ühel hetkel hakkad plaatkuvad taga ajama ja siis avastad, et oi kõrdi, et need ussi oleks võinud sirgi taga alles hoida. Mm-hmm. Aga jah, ei kõrdi, plaatkuu oli päris julma siin nagu. Et sattusin ühe tüübiga rääkima natukene ja siis noh. Põhimõtteliselt mina kalastasin samal ajal ja siis ta tuli juurde vaatas, et mis sugu niinimene oled, kas mind on mõtet maha lüüa või mitte. Ja siis kõrdi sattusime rääkima ja siis ta pärast jagas plaatkuvat minuga. Ja täitsa võtsis nagu kõrdi ma sellist hiili nagu plaatkuva söömine nagu. Ma ei oleks osanud üldse oodatagi. No, mis see, palju ta siis laksas? Ma ei tea päris mitu unitit ma ära sõin, aga ühe litiga sa mingi 70 elu järsku tagasi. Hakkasin sööma ja 70 hitpointi tagasi. Et mitu unitit mul hetkel oli ja mitu ma ära sõin, seda ma ei oska öelda elama. Aga töötas päris hästi. Põhimõtteliselt nagu teine potion. Okei. Okay. Aga noh, pärast seda tuli loomulikult Star Vault välja teemaga, et me vaatasime seda, kuidas phishing töötas ja teatud asju said nagu kuidagi liiga lihtsalt mõned inimest kätte, et see süsteem oli natuke liiga lihtne mõned inimest jaoks, seega me muudame süsteemi. Ma täpselt ei tea, et kas enam plaat kuvate enam nii lihtsalt ei saa püüda või nad rääkisid muudest kaladest, aga mm-hmm. Aga noh, ei tea. Kõigil käib see öine meisterdamise näputööring. Sorteerime ka kirste ja meisterdame asju. Oo, 30 padrunit läheb MP5-de. Issad, I love this. Fantastico. See on hea uudis. Kellegil on vaja M9 magasini, siis mul on olemas täidetud kujul. Mina võtaks küll. Mul neid muidugi on ka juba, aga miks mitte? Küll küllale liiga tee. Ma viskasin 2 tükki maha. Aitäh. Sest ma ju ise ei kasuta neid praegu.
Nii, AK 47 oma mul ei ole. Kuule rohkem. M16 on siin. Kas M16 tähtis? Ma olen ta üks sõne veel panna, muidu see maja panna. Ma tean. Kurra, mis asja siia läheb? Oh, äge hundi julgumine. Ma pean midagi siit ära ehitama, kui ta blueprint on. Nüüd ta kaigastuva ja... No see on täis mul. Okei. Huvitad, kas seal ka vahet midagi on, kui on lihtsalt graveeritud automaat või mitte graveeritud? Ei ole. Tämma võiks sama. Okei. Võtkaal tuled ka põlevad. Toho, oi munus, see on minu viga, kurra. Mul night vision sees, sellepärast mul ei vist ei pand tähele. Ei taha panna, läheb siis nüüd. Kus mul siin ruumi on? Kunt lõriseb kuskil. Cargo drop sektor Z2, kurram liiga kaugel. See sai repeeritud väga hea. On selle salve ka sisse. Kui see viga on siin mõelda väga ei ole. Oi, milu sääl. Siia ei mahu rohkem midagi. See on siin. Noh, automaat tule siia. Ma olen oodanud ammu, et sulle salve sisse panna. Palun. Väga ilus. Samaga. Küll lõriseb ikka metsast, ta on ikka päris närvis see vint. Mine ma olen kohe teen talle ühte asja. Vaatan, kas ma leiaks mingi endale mingi selle. Proovin erinevaid neid siikuid. Siin oli veel mingi. Ei lähe sinna. Kas ei veel lähe? Hunt on vist ilgelt närvis. Ja see? Hunt metsas. Ilge kurad julgumine käib. Mihke, sul on mingisuguseid sihikud sinna? Sihikud? Kudi kirstust võid vaadata, mis igasugust sihikuid oli.
Praegu ma enam ei tea. Millele sa otsid? MP5-le. Ma testiks sinu kastist mõnda see. Ei ole. Ei ole MP5-le siikut. Ma ei tea, mis siik sinna läheb. Short rail läheb peale, aga milline siik läheb, ma ei tea. Ükski siik ei sobi. Mul on omal ka MP5, mida ma üritan remontida, nii et... Aa. Ma arvan, et see MP5 on üks paremaid variante, sellepärast, et see kasutab 9mm padruneid, mida me oskame ise teha. Mm-hmm. Et ammunitioni osa mõttes oleks ta väga hea kasutada. Ma lasen selle korda undi maha seal, nii, kus mu AK-47 on. Ma teen nüüd. Aga mis reili sa panid? Hunterile sa panid pika reili on ju, ma kahtlustan. Omal ajal. Jaa, jaa. Pika, jaa. Reil. No nii. Kallis hundu. Kus sa ennast peidad? Vaata, mis ma siis saan siia panna. See reil läks ka peale talle. Need toiku teevad siin ette, ma ei näe, äkki on seal pool siis. Titsa vahel mitte perset. Kaks hunti isegi äkki on. No ja ongi, te rakad siin tuled põlevad. Raisk, ma olen kustutanud ära. Minu viga. On sul piisavalt palju kergust, et siit läbi võida? Ei, ma lähen paadiga. Muidu on appu, jah. Kus sa mu relva... No, mis nüüd juhtus? Nagu oleks hangund mäng. Kus sa panid relva taskus, seda ei näita, no hea küll, ma loodan, et ta pani ikka. Mitu lasku see Hunter korraga teeb? Ühe. Poltex on välpele. Kas peaks Matti korema veel? Piisa hund vist. Hundid, kus te olete? Aga talle läheb ikkagi rohkem sinna ju, kambrisse. Padruneid, kui üks. Batterit on nüüd natuke läinud. Ja uurime seda asja. Aga Bolt Actionit on tavaliselt 5. Värk oleks, ma paneks niimoodi. Oh, kus siin on stuffi, jah. Vaatame, kas ma saan Kristjan siin tulistada või? Vabalt. Toolbox ei ole seda. Kurra, Mihkel. Headshoti teeks ära küll. Ma arvan küll, jah. Nii, ma toon mingid lukud ja asjad ja mingid olulised asjad sinna ära. Ei, põkatsin tulte, kus ta ei salasta. Võt, see oleks huvitav laks. Jah, meil repair kitid on ju olemas selles mõttes, et... Nii. See on prom üks miin, et siukst asja on pole näinudki elus. Mis te õhku vast? See ei olnud mitte hüpik miin või? Ma ei tea. Me ei ole kursis nende asjadega. Näe, siin on kellegi veel AK-47 engraved ja mis siin kõik on püstolid ja asjad ja siin on mingi rikkurite teema siin, ma arvan. Kummi voolikud ja nad on ära siis. Seepi ja... Kui aled siin selle kasti ja siia endale, see on paha. Ja mul ei mahugi väga rohkem siin midagi. Kotti ära toon. Ma võin kaks korda ära käia.
joogijänu on sul, ära ütle. Pead kannatama natukene, kohe joome. Suurepärased põõsad peidavad teie baasi nii ilmselt ära. Onu vetses saab Leedo tuli praegu oma parvega. Oot. Sa ei ole veel saarde kinni sõitnud ennast, et ei ole Leedoga siin midagi pistmist. Ah, vabandust nüüd. Kurra on paati, oleks ka saanud asju panna. No ei tööta, aju ei tööta igakord, kui tahad teda kasutada. Oleneb kellaajast. Saad magama minna. Ei, löö maha seda puud tainas. Kõige paremad vead tehaks laativad enda poolt, et mida keegi teine varem ei ole teinud. Et kõige paremad vead tehaks nagu lihtsalt puhtalt enda lollusest. Nii, ma arvan. Saad kasutada ühtegi siikut. Reilis on kasutada, aga ühtegi siikut ei saa peale panna. Ma ei saa aru, kuhu need siikud käivad. Ühte kohta. Aa, mul on siin siikud. Ma vaatan, ma sain ühe uue asja, kas see läheb siia äkki. Ühe siikud, ma sain läks. Ise kiigeli siia. Naljaks. Oot, skammi veel ei saa. Tark või sannsad mingi kolme või nelja siikud korraga peale panna. Mis asja? Kolm ja nelja sihikut? No tarkumist, ma ei tea. Neli sihikut on täiesti normaalne mingiluse ebareaase relva peale. Täitsa ulme rais. Sul on küljesihikut, siis on sul iron sights, siis seal on võibolla kaks erinevat optikat peal. Neli sihikut on kõnaksti ja see ei ole veel isegi ebareaalne relv. Võt siis. Kuram, see ei käi siia ja käib tõise koht. Siis paned lasersihikud peale, siis teisele poole paned lasersihikust flashlighti. Kõik asjad. Või paned kuus flashlighti relva peale ja kõik, kes sulle kuskil tunnelis vastu tulevad, siis saab imestada nad lihtsalt flashlightidega. Noh, näed siis. Nii, ma panen selle pommi, panen siis siia teile, poisid saate õhata kedagi võõrast. Voodisse see pomm. Rõhutan võõrast, saate õhata. Oma kirjan ikka õigest pidi iga pommi. Enda miinidega on päris hea, et paned kuskile baasivad esi ukse ette. Solo playerid, kes sinna sisse kõnnivad. Siis järgmine kord, kui seal baasis lootimas käid, siis saad äkki ekstra loote. Jah, ma sain seda tunda esimest korda, kui me Mihkliga üldse siin mängus tahtsime kokku saada. Me ei saanud kokku, vaatan liiga eemal olime. Ja siis saime kokku kuskil kiriku ees. Ja siis ma astusin mingi fucking pommi jatsare. Nii kaua aega läks, et me kokku saime ja siis astusin pommi jatsaga. Siis ma sain tunda, mis tähendab pomm. Töötas, väga hästi töötas. Nii, oota, mis ma siis siia veel panen. Siipi. Siip on... Mõud asjad, ma ei tea, vanata. Oled on sellele, kui tore. Näpitsed. Ei, siin ei mahu. Pudi läheb siia. Look, pudi. Ja sellega ma saan ära täita. Toatame, kas see välja näeb. Kuram pidin jooma. Hoho, oi, bläed! Äge, kui kiiresti ta sul see sihiku välja võtab, et kui sa lähed nagu kohe operis, ja see on päris kiire, jah? Siin on julm, jah?
see on täpselt sellise asja, selline siht, millega lähed close combatist. Sellega on hea, jah. Mihkel, MP5-le läheb siuke siht nagu XPS Holographic Sight. Aha, Desert Eagle Red Dot läheb ka MP5-le. Ah, no näed. Nüüd ma pean jooma, sest et see XPS on... Holographic Sight sa ütled läheb või? Mhm. Aha. Kas seal on mingi zoomiga või ilma? Ei, see on lihtsalt see, see on suur punane plätsakas on sul nagu... See on põhimõtteliselt ka see Holo Sight. Sama suurine või... Jah. Ei, ei, ma tegin valet. Natuke teistsugune välja. Samamoodi töötab. Tahtsin hakata ka jooma nõust, aga panin kogemata ja panin spill. See on alati hea mõte. Uuesti ära täid. Ei. Oot. XPS Holographic Sight läheb. Või V3 Holographic Sight? Mina ei tea, mul on XPS. Aga millise reili peale seda panid? MP5 reil on mul. Sul on MP5 spetsiaalne reil. Ma ei tea, kus ma selle sain. MP5 suppressor ja kuskilt ma olen... Mul on short improvised reil ja selle peale ta ei käi. Okay. Oota, aga ma vaatan äkki, kui ma panen long raili, kas long rail läheb siia? Näed, long rail ei sobi sellele. Oot, sellepärast, mul ei ole õiget raili, sellepärast ma ei saa neid kasutada. Tahan korra katsetada mehed relva, et siis mina tulistan, kui teate. Oi, kui ilus! Issand jumal, kui ilus see oli! Fantast! Sul on liiga palju padruneid, mulle tundub. 10 padruneid läks praegu. Oh, toibu. Kuule, aga mis nupuga sai see, et kas ta laseb nagu valangu või laseb üks ühehaaval või? Seda keegi ei tea. Nope, jah. See on mingisugune, ma tean, et see on mingisugune nupukombinatsioon. Peab olema. Nii, korralda valmis, tule riitsi see medium maja sinna peale panna. Oh, lähe vaatame poiste põranda ära siis. Aha. Tullaan. Seda on nüüd mahub sinna. Ah, vaata see pilvenuga ehitsid. Nari voodi. Meie varu välja puse ukse ette. Sest nii pime oli. No nii, kes siis nüüd vaadake, minge nagu erinevatele külgedele ja siis saate mind juhendada, kuhu poole ma pean liikuma või keerama või... Oota. Tuleb üks medium house coming right up. Kas sõrras? Oot, toivo. Aga näitab punast. Minu poole veel. Oh, sõrras, see on ikka juhkar suur aus. Ei tundu nii suur, ma ei saa aru, miks ma nagu üldse, kus ma kinnin, mis asja? Ma tulen siia, kus mina olen nüüd siit poolt. Jaa, ma pean tulema sealt poolt proovima, ma ei saa mõju. Võibolla liiga see. Jaa, lents teeb teist voodid sinna, väga tule... Ah, ei, see on kaitsema rajates see. Kuude ust tahaksite muidu? Tule ise maha, ära ise peal ole, muidu ma ei saa, muidu ta ei... See samme sinu võite panevaks. Ma arvan, kõige parem. Siia poole või? Ja siis teil on ülipik, ma saad joosta meie juurest. Siin on meile pääs kohe, siin on uksed. Aga ma ei saa seda panna üldse praegu. Ega kedagi platformi peal ei ole? Ei. Ega mingid asju platformi peal ei ole? Mingid puidud on, ma kuren ära. Jah. Siis jah. Võibolla Mihkel peab ise seda platform peal seisma, et ta saaks täpselt sinna peale panna. Päris rohkem jana. On, siin on. Vents on. Siin ma vaatan uuesti ka üle, siit poolt kõik. Kas, kui ta selles asendis on, kas teiselt poolt äärest on üle või ei ole üle? Oh, korras. Ülmel, lükka siia poole veel, taha poole veel.
Lükkad. Veel. Sitaks veel. Mitu meetrit? Veel. No mina. Naab, mitu meetrit? Mingi. Ei rohkem. 3, 2, 1 meeter veel. Umbes niimoodi, jah. Niimoodi saaks panna. Noh, jah. Väike vahe jääb tegelikult vahet ära. Kuule, oota, aga vaadake, kas te saate siit redeli peale minna või üldse? Katusele vaadake seda ka. Küll saab, võibolla siit on kuidagi ära võtta. Võibolla läheb mööda, võibolla läheb. Kus see redel on siin? Teisel pool ruumi on veel või? No, nipu napu. No siin. Saab kinni küll. No jah. Saaksid taati sinna ühe platvormi juurde lisada selles suhtes. No jah. Siis natukene. Kui siia poole saab ka, siis mahub kinne. Natuke vasakule siis veel või? Poisid teevad suure oma ja. Ossorrisk, siin on kuradi. Tule ära ära. Tulin ära, jah. Ma vaatan tavata. Millegi pärast ei saa panna, kas keegi on... Lava peal või? Ei. Aha. Mind tahab olla ikka või? Ma ei tea, ta ei... Lükka tahab ole. Ei saa nagu lükata millegi pärast, kas keegi on ees seal või? Ei ole. Ta on no sul nii, nurga all. Nii saaks panna. No las ta olla nii, siis taga jääb. Nurga all või? Kuidas nurga all? No pane. Jah. Ops, paremini ei saa. Kus olla nii? Saab siit külle pealt joosta küll. Siin taga ruumi ka siin. Saab siia ka midagi panna, kui ka vaja. Saab jah, nüüd on hea. No, head ehitamist, see on julm töö. No, siin peab puite võtama nüüd seda, millan aastat. Looge. Aga mingid metallid ja asjad saab ära panna juba. Saab nii vähem. Toolkiti teil on või? 39 palki, mis mul näits 50. Millegi pärast on natuke vähem. Taks ruumi on siin taga üle või? Jah, see last olla, sinna võib ka mingit asja panna kui vaja, mida ei jääks. Ei hakka straadi pihta läbi. Mis nüüd on? Siia paar kappi maus sisse küll. Selle pärast ma ei saanudki panna, et siin on see... Aed on ees. Aed on ees. Jaa. Valetpidi sõbust aed. Aed on valetpidi, jah. Aed on siia paar. Ei, siin on okei. See üks aed on siin valepidi. Mis nüüd juhtus muga? Okastraati läksid. Mida helli? Tõite läksid. Sihukast asja ma pole ennem näinud. What the fuck? Tudu saab vaata. See laip lendab siin vahepeal ringi. Tõmbasid tuiksone läbi okastraadiga. Vot nii. See on küll kurb reis, kui siuk niimoodi juhtub. Nagu oleks... Ma olen jumala lähedal, tegelikult ma tulen kohe. Me siis teame, et see on tõhus okastraat vähemalt. On tõhus järelikult, jah. Aga ta peaks välja pool olema, nüüd teame seda ka. Ei, seda, et ta sees pole on, seda te saate ära kasutada. Pange sinna mingisugune kastraat alla, mida inimesed tahaksid lootima hakata. Et noh, sinna kastrida kunagi ise midagi ei pane. See on selline peit nii-öelda. Mihkli on nüüd selles suhtes hea, et kalorid ja kõik muu on täitsa korras nüüd. Jah. Vaatasin 50 punkti. Nii raskelt tulevad need punktid. Ei käskinud vastu seda aega. Ma ei teanud, et see teeb niimoodi, ma tõesti ei teanud. Mina käisin ja mina ütlesin ja sain juba igaselt just. Millal? Enne sind just.
Mina ei kuulnud ka ei tea. Vaja mässu siis parandama hakkama. Mihkel kohe hea inimesena läks vaatas, et mis võib veel juhtuda. Kui hullu see ikka olla see? Kus ta oli kuskil siin samas? Mis mu sellest sai? Minu... Lähest. Minu kehast. Te lähedki siin kodus või? See vahepeal tõmbles. Saan kätte oma asja või? Lõde lõpe on väljas maas. Väljas pole aeda on või? Ei siin. Sees pole aeda. Sees pole. Suremisega võiks midagi nagu juurde tulla, mitte ära minna. No arsiimenti saad, kui mitte korda järjest suured vahepeal saan. See on see, kui sa saad selle... Veinpointe saad miinus 100 siis. Ja. Ma vahepeal see miinus 300. Ja natuke peale. Nii, kus ma selle keha on siin? Ma olin siin samas, siin. Kus sa ära suvid. Siin. Aha, okei, okay, oota. Ma näen oma vibu, ma võtan oma vibu ära kohe. Siin alve. Siin, ma seisan. Aa, okei. Okay. Tapsin sa ära. Tapsid ära mu. See clean kill oli seal. Nii. Õnneks varustus ei ole kannatada saanud eriti. See on nagu see esimese maailmasõja pseuda õudukas, kus okastraat hakkas järsku elama ja sõdureid hakkas lõpetama nii-öelda. Taha. Kuule, peakski vaatama, mis tolle filmi nimi oli. Ma olen juba ära unustanud tolle. Ja vist sööma peab tukene, jah. Kuule, toolboxe ei ole keegi juurde siin mõnda kuskil või? Kristian, sul ei ole mõnda toolboxi või? Mul on. Miskame maha siis, pane pärast tagasi. Saaks oma selle armor taktikali ära parandada. Plank oleks vaja, aga noh, plank läheb praegu. Poistel läheb maja ehitamise peale. Ja. Läheb topaadiga plankide üldpalt. Ja, meil on nüüd paadidega ja nüüd ei ole nagu meil, et pead aerutama ja saate sõita ja kahekesi sõita veel kui tahate. Karu! Oota, ma tahaks teda snaiperdada. Karu peaks tulistama küll, jah. Ma mine snaiperd ära. Ma proovin, ma vaatan. Oota, ma lähen katusele. Ma näen muidugi, kui ta siit katus. See snaipimse. Mõmmi.
Sa näed kuskil seda või? Mul võtsin varaautomaadi. Mul sellel pole seda. Sa pead jälgima enda sellega, jah. Selles suhtes päris lihtsaks läheb sellise asja leidmine siis, kui sa lihtsalt istud, ütleme mingisugune poolteist minutit paigad ja siis vaatad ühte kohta, siis sa silmanurgast näed kõike seda liikumist, mis üldse toimub. Aa, okei. Tundub loogiline, jah. Just vaatasin praegu Mihkel, no vaat, Mihkel vaatas kogu aeg igal poole mõnele ringi, et no, siis on väga raske seda liikumist näha. Vaatame nüüd sinna poole siis. Ja perimeetri suureks, nii. Et jah, et viskad ennast nagu pikali ja siis lihtsalt nagu sellest third personis vaatad ja otsid seda liikumist, mis kuskil silmanurgas või nagu kuskil toimub. Ei ole suur zoom on sellel praegu, et ma ei tea, et no. Jah, ei tea jah, see karu mõutsik on siin. Hea küll. Ups. Ma olen juba kuskil kaugemal. Tõmbatsin teada palju mul siin on. Siin on mul natukene, see on mul täis. Me küll laseme selle siis tühjaks. Mul veekalad on veega korras. Vesi on korras. Kahte pille meil vaja ei ole. Aa, seda, seda liha kannatab süüa veel. Tõkku seda ka peale. No vähemalt arbuusi oled ilust ära sõnud. Tublid poisid. Viskasid lihtsalt mulle ära. Jah, jah. Vaatsid persse see arbuus rais. Võid, söö lihtsalt paljast võid. Suhkrut peaks ampsama natukene. Aga kui sa lihtsalt paljast võid söö, mis siis saab? Mina ei tea, saab süüa küll. Näe, vaata, paned iit. Ütleb sulle, et tastes funny. Funny või? Funny, jah. Oleme suhkult ka paar rampsu. Mis teeb paremaks või? Noh, ma ei tea. Oleme see liha ka. See korralik ja müüse tuleb. On. Ei, aitab, sa juba ütleb, et ta on going to be sick ja siis ei söö rohkem, ära siis mees rohkem sinna ära kugista. Mille peale ta sick ütles? See liha, see ei ole väga värske. Väga värske liha, aga ta kannatab veel, ütleme niimoodi, mälumist. Piima saaks juua näiteks. See on ka vana kindlasti. Ma ei tea, ta näeb välja natuke vana küll, aga... Paneme kaks sõõmu. Siis saab keegi veel juua. Siit saaks kõva peo maha panna. Meil on ikka õlut ja kuradi absinti ja veini ja tekiila peaks siin kuskil olema. Vodka, näe! Kaks viina mehed, meil on kaks viina. Majestic Bear vodka. Oi pläed. Ja näe, tekiila. Et kui kunagi hakkas keegi teid piirama, siis moraali saate väga pikka aega püsti hoida. Jah. Teeme siia alkoholao teeme alla poole. Ma vaatan. Aga keegi on isegi musta pipart leidnud, see on hea. See must pipar ei pruugi kõlvata enam. See peab olema ettevaatlik.
Anname vitamiini. Mis sama musta pipart? No siis tuleb see must pipar võimalt kiiresti ära kasutada. Teada saad, kas ta kõlbab üldse või ei kõlba. Kristjan, su ära. Just, just. Kas ta üldse niisama sööb seda? Sööbki. Nägid? Ühe lõua ta ei ole nii ära. Aga mis ta ütles? Midagi ei olnud. Oota, aga ma arvan, mul on sita häda. Sellise asja peal oleks tõesti häda. Ei, kus häda? Aga kuule, nüüd ei tea, mis sealt välja tuleb. See lööb toru puhtaks kohe. Aga oli kus häda, praegu oli bladder full. Oh, me skypeib teiega. Ui, kui hea, täitsa olme kõja. Oh. No nii. Iha. Jälle tõtt täis hea, meeleolu hea. No mõtta, kui see oleks päris edu, siis nädala pärast kaevaksid seda maad sealt üles, et selle Peetrit kätte saada. Mis asja kätte saada? Selle Peetrit hakkaksid endale püssirohtu uuesti tegema. Ma arvan, et see lihtsalt haiseks nii hirmsasti, et nad koliksid ära. Siin peaks olema vitamiine ka kuskil. Ei, see haiseks paar päeva, aga nädala pärast oleks juba kõik nagu lahtunud. Nagu iga päev lasevad. Kuule, iski pudeliõlut on meil, nii et meil ei ole siin häda midagi. Purgiõlut, pudeliõlut, kõik asja. See siis hea, no see on ka mingi sõna. Vein. Pelinkovak. Pelinkovak. Bitterteist liköör hoopis. 28-35 liköör. See on hoopis liköör. Täitsa perses, siit saaks ennast jumala kooma tõmmata nagu niimoodi, et midagi enam maailmast arvan. Tõmba seal kooma, vaatame, mis saab. Mene ma test servusse, ma saan siin tõmmata. Kukud ojasse upud ära, ma pakun. Grupp peaks üleval hoidma Kristjanit, kes ühel hetkel otsustas, et hakkas alkohoolikuks. Just. Ja käibe, kuradi raiskab kuule ohjeldamatult. Joob ennast iga päev jumala juua täis ja kuradi ma laabärdab ringi. Mina arvan, sa kukud lihtsalt sinna vette ja upud ära. Just. Aga mõtle, missugune elamus see oleks. Jah. Aga siis peaks tulema see vaata, mis on see. Steami achievement, vaata, et vend oli täielikult mälleris ja uppus ära achievement, nagu põks. Ja siis on kirjas, et 0,1% players has achieved that. Või oleks see, et lõpus oleks sul see vere alkoholi tase ka märgitud, vaata. Näe, ta snaab, ma tõin siia palke, paar tükki, kui sa tahad. Jah, see võiks olla küll. Aga võtab mõni söetabett ka, kuule vaata, mis siis saab. No ta vaimu. Vaata, kui see vere alkoholi tasaeks vaata lõpus märgitud, see on see, et okei, okay, tõmbad mingi paar pudelit viina sisse, lähed autoga sõitma ja siis paned kuradi juba puusse kinni ja kuradi juba sured sinna haavadesse ära, et siis oleks nagu see, et see märgitud nagu, et don't drink and drive nagu nii. Jah. Katsata kõik asjad ära, mis sul seda on, võtta kõik asja. Ei, võtta praegu kõik asja. Vaatame praegu, vist ma saaks vist süüa ühe selle. Kuulge, kas meil ikka naelu on veel või? Päris, ärge. Naelapaksid on all, jah. Naelu. Ega kõik see naelu ei söö. Leidsin. Tõõpiina, äkki muletsega. Jah. Kristjan, ega sa ei söö naelu ju. Vaata, osa inimesi olen kuulnud, et söövad naelu ka. Minu jaoks absoluutne tipp oli see, kui ühe jalgpallimatsi eel Venemaal tuli üks tüüp platsile, tegi nagu nii-öelda kino selle inimestele, kes seda jalgpallimatsi ootasid ja siis ta jõi mingisuguse pool liitri atsetooni lahust ära ja siis pool liitrit nitro lahust ära. Ja siis oli küll selline moment, et nagu mida vittu nagu. Tubli võisumus, kõik ei oska vaja. See asi tõmbab kuredi ma terase pealt värvi maha ja siis mingisugune inimene paneb enda maksa seda kraami. Ma näe. Aga noh, vähemalt selle sajandil vist Venemaal ei tule inimestest puudust.
ainuke asi, mis Venemaal puudust tuleb, on see, et kristlastest tuleb puudust. Mihkel, kas kasusid toolboxi ära? Ei, see on siin maas. Ja mõtlengi, et... Jah, mõtlesin ka, jah. Panen ta siis. Ma tegin kaks tükki juurde ka, aga mul läks juba meelest ära, miks ma nad tegin. See on alati hea mõte. Mul oli mingi geniaalne idee. Ma armorit parandama üks teha. Ja seda ma juba sain teht teha. Armori parandas ma kasutasin Kristjani toolboxi. Nüüd ma tegin endale oma toolboxid. Väga õige. Täpselt nii on kõige. Nii, minu kõht hakkab vist täis saama. Tean, mis ma nüüd aitab tänasest mängijast tuleb vaadata. Tuntud seriaali edasi, mis see nimi oli. Kulla peaks minema tuttu jah, ja siis ma ei tea, mis siis edasi teha. No. Mis meil on poisid, järgmine väljakutse. Poisid tassivad palki edasi seina sellepärast. Tuleme hommiku tuleme vaatama, poisid ikka tassivad palki. Oi, neil on siin valmis tehtud hommikus. Surnud Mihkel. No nüüd tuleb lihtsalt vaadata spawni jälle. Kuna need tagasi ilmuvad. Maja taga on veel paar puud. Oi, kus te olete siia värava teinud endale vapseeräis. Sihuke äärber. See on ikka päris vägev. On, on. Mul on selles mõttes hea meel, et ma arvan, et kui ründama tulakse, siis suurem vaja võetakse enne maha, et äkki seal on paremat raami. Selles suhtes, kui te saate nagu kahe müürilise piiri ümber baasi teha. No, mitte ainult vaata see välimine piir, vaid nagu üks mingi sisemine piir ka teha. Mm-hmm. Siis vastasel ei jäägi mingit muud variante, et ta peab nagu esiväravast sisse tulema. Siis saab nagu miine hakata panema esivärav ette, mida te teate, et kus need on ja mis moodi need paiknevad. Oot, seda mõtlesime ka Mihkli ka, et miinid tuleb ära teha. Aga teil ei ole... Teil ei ole väga palju ruumi, et teist nagu müüripiire ei saa siia väga teha. Mm-hmm. Me peame selle ka ära upgradeima betooniks tulevikus meie jaama. Tahtsin lõhkuda asju, mul tuleb meelde küll. Kas siin on see? Selleks toolboxi vaja, et asju lõhkuda. Ei olnud. Poisid on seene ära söönud. Siin peaks ka üks olema kuskil. Ei. Seda on ka ära sõlen. See mingi palk laudades naab. Aga vajad reppe maja vaja enne mõelmis seal. Pohuja maja praegu. Pohuja enda repid. Tähtsalt repid. No vana inimene ei saa kõndida, et oled hübata. Roomab siit ülesse. No nii, ma arvan ka, et ma olen vaatan seriaali edasi ja homme saab jälle toimetada oma laen selle oma selle kähku ära. Seadme. Keegi seda Charge 44 ka kasutab või kasutab? Saab seda jälle. Mingisugune revolver. Uuelasuline. Rummeliga. Chuge 44 on küll. Minul. Taad oma, ma annan ära. 44% on mul siin üks. Kas või varuosadeks või midagi? Ma ei saa ise teha neid varuosad. No ma võin disassemble teha, kui sa tahad parandamiseks, ma teen ta pruks siis. See. Mul endal on 78 pärast. No näed, siis sa saad omal 100%-lise asja. Paast, et põrandal vedeleb. Repair parts. Mhm. Sõnge. Oh, Toivo, kui pime.
see kukkus ära. Nii, ma olen siia nurka ennast ja login välja enda voodi peale. Thank you.